Pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo wila. Pica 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 curita, pica. pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo wila. Pica pica curita. Pica pica. Pica pica, pica pica. Pica pica curita, aki no tin protocol, sinta pa bo wila. Pica pica curita. Dushi nan tur, bon nochi, bon nochi, un bia mas ta un inmenso placer pa mi ta hunto cu boso den Pica Pica cu Rita, hunto cu bosnan den boso cas of unda otro cu bosnan ta. Awe nos tin un item Pica Pica atrobe cu nos ta bay papia ta ken su falta. Pero prome cu nos cuminsa pasobra nos nos ta wardando riba Zita Jesus Leito, Pe drenta pasobra m'a comprende cu atrobe tin un candela cu atrobe ta zita tin cu bay bay paga, ta tin un persconferentie, conferencia di prensa, cu ta awor aki el a caba, e tabata na Forti, anto awor e tin cu bay WTC pa un otro conferencia cu e ta hañele den, e ta na caminda pa asina E drenta den programa huntu ku ami i mi panel un bes aki pa nos bai kuminsá ku e tema Ta ken su falta? Boso tur bonochi un bia mas, un saludo pa boso tur, Karina, Mari, Sharin, Lucia, Jadira, Tanisha mi amor. Boso tur Bonochi welkom bosan ta kompañá mi Teo ku su galiña yòn Bonochi bonochi Tende promé ku nos nos kuminsá ku nos programa wardando riba Zita Leito ta lo siguiente huntu na mi wak bon promé ku mi bisa algu e Rekoudamentu di sèn ku nos ta bezig huntu ku Saka Bo Man pa yuda bo ruman, nos ta bezig ku un tremendo fantástiko idea. Mi tin masha masha gana den dje. Ta esaki, nos ta bezig ku un Teleton. Nos ta bay organisa un teleton. Anto kico e teleton ta ta encera? Hendenan cu ta gusta karaoke, cu ta gusta canta, nan por bay du mey den e teleton aki. Sea ta boy ducha bo ta, si bo ke sali den pantaya boy ducha unda cu bo ke den bo cura, den bo tuin of Den un parke maak niet uit. Bo ta harte welkom pa bo inscribi, doe mee ku e teleton aki. Anto e teleton aki su bedoeling ta, ta pa asina durante e teleton hendenan ku ta wak e teleton pa ban deposita un Donashon di nan kurason pa nos hendenan na Antillas. Ke men keda pendiente pa e teleton aki, ora ku tur kos ta kla hinká den otro, nos lo Anunsiá i duna bosnan tur tur klase di informashon, seka ken tin ku inskribí, kon e inskripshon ta bai, kon kon pa hasi tur tur kos. Dus ami ta mira atrobe tin hendenan nobo, Hendrik Schotte, bonochi, De Jesus, bonochi! Anto Icha tambe t'ei. Icha, nos ta pendiente pasobra nos ke bai hasi huntu ku ku Danisha, Yaya Catalina, Sherien, Indira i Dave Vos. Tur tur tur. tur e hendenan aki, Duque Malo, nos tur ta planeando pa nos be hasi un grandioso Teleton. Mi tin yen smak pa ban hasi esaki. Rachel Martina, bon nochi, mi t'ey, ok, welkom Martina, bon nochi, bon nochi. Manera nos ta bisa nos ta wardando riba Zita Laito pa e drenta, anto pa asina nos nos por kuminsá ku e programa ku yama awenochi Ta Ken Su Falta. Nos ta ban papia over di e tema di nos yuiteranan ku ta pegá na Venezuela sin por yega nos pais. Nos eigenlijk nos a plania tur kos, nos a plania tur kos. Dikon e tema aki? Pasobra eigenlijk mi a wòrdu benaderd dor di Marvin. Marvin a pidi pa yuda p'e por yega Kòrsou. Dor di esei nos a set op tur e e programa awe ta ken su falta. Tabata supos di Marvin su ruman muhé, en ieder geval un famia di Marvin a keda di bini den programa kua tur dos tur dos ultimo ora a kansela pa bini den programa. Dikon? Bon, laga mi splika ta dikon, pasobra Marvin tin miedu ku e programa do Awe Nochi lo bai perhudik'ele di moda ku e no por sali mas den Venezuela kaminda e ta. T'esei ta su miedu. Ami a bis'ele ku mi ta bai hasi tur mi bèst pa wak kon pa hasi. Kiko nos por hasi pa nos yuiteranan tur yega mas pronto posibel Kòrsou? Mi ta mira en tussentijd Zita Jesus Leito ta en beeld seka mi. Mi no sa ku señora Zita ta tende mi. Zita bon nochi! Bon Bon tardi dia. seka bo. Bon Bon tardi, dia sí, ainda. awor aki nan ta, awor aki ta kuarto pasai unu aki na Kòrsou. Un saludo na tur esnan ku ta wak. Mi no a tende bo pasobra mi ta ta wou madrenta, nos a tin un tiki problema ku e computer, pero mi ta kere bo ta skucha mi bon? Perfectamente. Ok. Perfectamente. Zita, pa mi ta un inmenso placer di tin tin Zita aki den den e programa Pika Pika ku Rita. I ta un kos ku lo mi ta gradecido n'e, pasobra ya, manera mi tabata anuncia ku mi a wòrdu na a aserká mi pa bini. Aha, sorry hoor, pasobra Na, sí, nos sí, a sí. bezig, nos a bezig ku e komunikashon akinan, pero nos t'ei, nos t'ei, awor sí mi ta on helemaal, sí. Ok, ok, danki, danki. Te, sí, nan a aserká mi pa bini ku e tema ku nos yunan di tera ku ta pegá na Venezuela, entre otro Marvin. Anto eigenlijk mi ta tin planea pa bini ku un famia di Marvin den programa, ku a ultimo ora el a kanselá. Marvin ta poko no ke bini den programa pasobra mi di ku e ta net un chèns pa e papia dirèkt ku Zita over di su situashon na Venezuela i anana ku nos por imaginá nos kon e situashon ta. Anto Ya, di, di, dor di miedu, dor di miedu, e, e tin miedu ku dor di e programa djawe, e por sali perhudiká ku aweró e no por sali mas fe Venezuela. Pero promé ku nos bai riba e pregunta ei, mi kier a puntra Zita ken Zita ta komo polítiko. Como politico, anto despues bo ta puntra mi como kico mas señor, pa mi sa yori como mi ta contesta e Como politico. Zita como persona, como persona. Paso Zita tin dos pechi, eh? Zita tin dos pechi. Sí. Bo como den comunidad, Zita tin dos pechi. E Zita como hende muhe, Kasá, mama, yu, mi no sa, i e zita, ey! Trouwens bunita potret riba WhatsApp ku e ñetunan. Nice. Si. Ok. Nice. Bon. Si. Ok, mi tin ku mi ta konta bo asina aki, mi tin awor aki nan dieseis aña den politika. Anto m'a drenta komo diputado na aña 2004. Anto despues di esei m'a traha kasi, bo por bisa kasi sinku aña komo diputado. Anto mi a hasi e referendum ku a pone ku e òf e referendum ku hendenan a vota pa pais outónomo. Esei tabata e promé. Anto despues di esei m'a keda bin bèk i e último tres añanan promé ku nos bira outónomo tambe m'a kana henter e trayekto. Dus m'a kana eigenlijk na un sierto momento mi tabata, bo por bisa mi tabata atendé tur kos ku tin te maka ku e pais outónomo den na Kòrsou. Pa Kòrsou, pasobra ta tin diferente diputado di kada isla, anto bo ta tin e ora mi lider polítiko e tempu ei ku ta señora Emily de Jong tabata minister president, e tabata hala tur e islanan, trèk tur islanan, anto ami tabata hasié pa Kòrsou e ora di mes. Anto dus asina mi a drenta polítika na 2004 bou di minister president Etienne Eis, anto despues a bira minister president Emily de Jong. Ok, esei ta unu pa loke ta trata esei. Despues mi a, na 2010, ora ku nos a gana e elekshon komo par i nos a bai den parlamento di di Kòrsou e tempu ei, dus e prome parlamento, e ora mi a bai ei dennan komo un di e ochonan di di ocho parlamentario di par. Anto despues m'a keda, m'a bira lider politico di mi partido. Despues di esey nos a sigui den parlamento, anto na 2015 nos a keda acerca como partido pa fortifica e gobierno cu tabata bay cay, nos a drenta fortifica. Anto e ora e m'a bini ku Minister di Ekonomia Etienne Eugène Rhuggenaath, ku kua mi tabata ku kua mi tabata diputado den 2004 te 2008 den Bestuurscollege. El a bini bèk, anto asina ei e sobrá ta historia. Nos a gana elekshon en grande awor aki for di 2017 i nos ta e partido mas grandi, anto ami ta minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano awor aki. Dus esei ta mi karera polítiko. Promé ku esei mi tabata 30 aña den private sector. Dus mi tabata na telefoondienst promé, el a bira Cetel. Mi tabata den directie einan, mi a bai studia na Merka, mi tin master den business. Anto mi a kaba e ora ei ku e kompania ei despues di dieseis aña komo adjunct directeur di asuntunan finansiero. Mi a studia finansas tambe ora ku mi a bai Merka. Despues mi a bira ocho aña mi tabata director di Ennia komo directeur den e holding i tambe directeur den e levenbedrijf, un di e directeurnan. Despues mi a bai den directie di Maduren Curielsbank seis aña. Dus esei ta 30 aña. Dus mi tin vasto experiencia den bedrijfskunde, den maneho di empresa, den maneho mes, liderazgo y despues mi bai den politica, anto esey dus ta e parti cu mi tin dieseis aña den. Dus esey ta asina, anto dus mi tin hopi experiencia den den trabou, hopi experiencia cu hende, conoce hende, mi stima hende tambe, pero cos cu semper hopi hende no custuma cune, mi ta un yu di Curaçao, di pura cepa, di mama ku tata, unu di Boca Samí i e otro di Bandabou. Mi tata di Bandabou, mi mama ta di Boca Samí. Ke men di nos a bini di un famia kaminda ku e balor di estudio, karga bo responsabilidat, papia palabra kla, hasi, produsí pa bo pais i stima bo pais, stima hende, esei ta e balornan ku mi a lanta kuné. Humilde, kana bin ariba, anto mi ta akinan awor akinan. Ke men di hopi bia bo ta tende. Hende ta hasi manera kos ku ta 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 einan bo kana yega anto bo ta high society of algu, no. Bo ta duru pa mi yega kaminda mi ta saliendo for di komiensonan humilde. Hopi orguyoso tambe pa sòru pa nos ta bon yu di Kòrsou. Mi no ta bisa bon yu di Kòrsou, mi ta konsiderá mi mes un bon yu di Kòrsou. Anto p'e motibu ei, sí, pero p'e motibu ei tambe mi ta bisa ku nunka un hende ku konosé mi sa ku nunka nan por tin miedu di bisa mi nada, nan por tin miedu di hasi un dje kos ei, pero un kos si, ami no ta para tuma ya en amen, pasobra mi a siña na mi kas, na mi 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 famia te abou bia riba ku mi ta traha pa e komunidat. Anto mi no mester di kue nada di niun hende pasobra hopi bia bo ta tende politiconan a no ta ladron, ta corupto, ta kiko. No. Anto p'esei semper mi ta cara na laira. Anto mi ta bisa precies ke mi ta pensa. Anto e kos ei hopi bia e no ta wordo acepta, e no ta wordo gusta. E no ta wordo aprecia, si. E no ta wordo aprecia tampoco. Pero ami ta un hende, mi corazon ta cu mi pueblo, anto tur hende. Pero ku bo hasi fout mi ta bisa bo, ku bo hasi kos robes mi ta bisa bo. Ke men di no ta kuenta ku mi ta draai rond pasobra mi ta politiko, pasobra mi no tin mester. Mi ta hasié pasobra mi ta mi tin hopi amor pa nos pais bai mas dilanti, pa nos hendenan krese, pa nos ta hendenan orguyoso, produktivo, stima nos lugá. Esei ta Zita. Awo Zita, tempu, manera mi ta tende Zita ta papia, tempu ku Zita tabata traha na Setel, na Banco Maduro, a okurí Zita oit pa bira, pa drenta un partido polítiko, pa bira un polítiko? Bo sa, esei ta e kos di mas straño ku por ta tin, pasobra nunka den mi bida Mi por a pensa ku mi ta bai bira un polítiko nunka. Mi tin ku bisa bo ku despues di trinta aña, anto mi a punta mi mes ku tur e kariera, pasobra ora bo studia na Merka e tempu ei, kariera, karera ta mi ke men di tur kos. Anto nos tabata hende muhénan e tempu ei ku hende muhénan no tabata tin tantu asina den posishonnan ehekutivo. Ke men di, ma mi ta ta traha duru hasi tur e kosnan ei, anto logra mi por bisa ku mi tabata eksitoso den kada un kaminda ku mi a traha, mi tabata eksitoso. Traha ku hende ta sòru pa nos hasi kosnan bon. Mi por konta bo, esei ta un otro un bia lo ta, mi lo bin konta bo kuantu kos nos a logra, kuantu kos ta promé bia ku nan a wòrdu hasi. Anto den e tempunan ku nos tabata na na mando, laga nos bisa por ehèmpel, na Seital, Mi tabata financieel adjunct directeur, dus nos a atende e tempunan ei. Nos a bini ku e sistemanan di mobile pa telefon pa prome bia ochenta i piko. Bai Zweden bai atende tur e kosnan di mobile telefon ku bai bai kurso keda Zweden lunanan pa pa por do mee den Sentro di di entrenamentu ayanan komo managersnan, konosé masha hopi hende di otro pais. Tur e kosnan ei, anto plus un kos ku mi ta haña ku ta un algu hopi great ku mi a hasi tabata, e kos di mas great ku mi a hasi ta ku nos tabata tin e promé lening di un NV di Kòrsou pa pa hasi un invershon grandi. Anto e tempu ei ta ta un invershon ku awor aki bo ta bisa ai no dieseis miyon, nos ta mester dieseis miyon pa pone e sentralnan mobil na Kòrsou. Anto e ora ei ami tabata tin un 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 di e hendenan di Zweden, e tempu e Zwedennan tabata duna nos hopi konseho, nos a traha riba un lening di consortium, nos nos a hasi e promé consortium lening na Kòrsou di tur e diferente entidatnan pa duna sèn pa nos hasi un invershon grandi. Esei tabata na 84. Anto te ainda mi tin e e e e kos ei, mi ta kòrda e tempu ei Lionel Capriles tabata direktor, anto mi a haña despues un un plakaat, laga nos bisa, pero no ta un plakaat, tabata gewoon loke ku sali den korant di tur e diferente kompanianan ku a partisipá den e lening ei pa nos a buta e promé sentralnan di mobil aki na Kòrsou na 83. Esei ta dus e parti di Citel. Dus ke men di ora bo hasi kosnan ei bo no ta verwagt bo ta bai den politika tampoko. Nos a tin te maka ku politika pero bo no ta den politika. Anto mi ta ta bisa ami sin ke bai den politika no no e kos ei no no no. Despues na Enia tambe nos a hasi kosnan grandi pa loke ta trata penshunnan. I tambe parti di sòru pa nos por bende mas tantu seguro di bida posibel na un otro sistema, pasobra nos a tin e sistema hulandes e tempu ei. Despues mi a bai Maduren Curios Bank i nan tambe ta hopi kos a sosodé pa loke ta trata fiansanan na nos pueblo ku tur kos. Dus Ke ven di mi experiencia di parti di maneho y di parti di finanzas di nos pais, conoce ki nos pais ta y nos pueblo, mi ta kere mi tin un bon, ora cu mi a drenta den politica, mi a drenta cu un bon background di kico nos comunidad ta. Ke ven mi no drenta den politica, manera hopi hende ta pensa, hende a bini den politica ta para na mintira. No, mi a bini den politica pa mi haya yuda, pasobra ora cu Mi tabata despues di trenta aña, mi di, No, mi ke traha mas awor aki no. Anto e momento ei, Dios sa kiko ta hasi, e minister president ku mi no ta ni konosé a bini serka mi i puntra mi ku mi ke yuda den den politika, pasobra nan mester poko hende otro den politika. Anto mi di kuné absolutamente ku no. E tempu ta Etienne Nijs. Mi di kuné no, mi no ta bai den politika pasobra mi por tin un karera manera mi tin Captain of Industry, mi ta bezig ku yen kos. Ma anto banda di esei mi a traha den kon ta yuda hendenan den tur sort di manera. I mi ta ta un hende hopi aktivo pa yuda aki, yuda ya. Mi tabata di promé presidente di nos a lanta Quota Club na Kòrsou. Nos tabata den vrouwennetwerk pa yuda. Anto, ya, anto el a punta mi, mi a bis'é no, pero despues mi a bis'é sí. Esei tambe ta un tene un kuenta, pero mi a bisa sí, despues mi a bira. Sí, sí. E, e ora ei mi a bira, mi a bira diputado mesora tambe dus. Dus esei ta verhaal. Anto, anto banda di esei dus mi ta di bin di un famia. Manera mi bisa bo kaba, mi mama ta di Bokes a mi, mi tata ta di Bandabou. Nan tabata hendenan gewoon top. Mi mama tabata kleuterleidster, anto mi, mi tata tabata karpinté. Pero bo mira unda nan a yega i ku nan yunan tambe. Nos tin, nos ta shete ruman, anto di kas, anto banda di esei, Mi mes ta kasá i mi tin dos yu grandi i mi tin dos nieta. Eso sí, m'a mira, m'a mira, m'a mira el riba, riba WhatsApp. Sí. Pero um, um, Zita, aki nana, um, mi tin un hende, un hende ta puntra, um, um, even kijken, um, Nat Holland. Rita, bo por a puntra Zita pa mi den e dieseis aña ku e tin den politiko Kòrsou, kiko su bijdrage personal tabata ta pa Kòrsou? Pasobra ku tantu eksperensia asina anto wak unda Kòrsou ta. Anto, pero mi ta kere manera mester bisa tambe kon unda ta unda Kòrsou ta, koe ke men unda Kòrsou ta. Ami ku mi kompará unda Kòrsou tabata pará, anto unda e ta awor aki, tin hopi desaroyo ku a tuma lugá ku ta positivo. Tin mas tantu hende muhé den posishonnan di liderazgo riba nos pais. E parti di loke ku mi ta haña ku a bai hopi patras ta ku nos hendenan pa un òf otro motibu a skohe hopi bia òf ni bisa nos hendenan. Loke bo ta mira ta bin dilanti mas tantu ta kosnan negativo. Cosa negativo, papiamento di palabra malo, huzga otro, no ta busca informacion pa sa, ta tilda, tilda hende di cos. Awor rato mi ta den parlamento, mi a bisa cos ei tambe. Wak, e ta, e ta masha leuk pa bo haña. tilda hende sin ku nan por defendé nan mes. Pasobra ora bo ta den polítika, tur hende ta kere ku nan por habusá di bo. Anto ami ta kere di parti di polítika nos tin ku kuminsá gewoon papia bèk. Pasobra e kuenta di guli manda bou, anto laga hende papia numa, mi mes a mira ku e koe no ta bai kumini. Anto hende ta keda husgá bo, hende ku no por ni ni sikiera komprondé sierto kosnan, ta opiná over di un kos komo si fuera ku nan a komprondé. Anto ami ta kere ku nos por, e manera ta puntra e kos ei, ku un hende i nos tur djawe padilanti, ora bo tin un opinion, bo por puntra e hende, Bo por manda punta e hende, bo por, bo por, bo por trece bo punto na un manera mas, mas culto y no manera bo ta mira ta sosode awokinan. Cu bo mira, por ehempel, ami casi mi no ta bay riba Facebook pasobra ora bo mir'é bo ta bira gewoon verdriet cu bo mira con hende ta sinta ta huzga cos of papia cos ta un nivel cu bo no por imagina bo cu nos pueblo ta haci asina. Dat, dat kan gewoon niet. Ami ta kere ku ku nos por siña mas tantu pa nos dialogá ku otro ku rèspèt. Wak, ku bo no ta eens ku mi, anto esei no ke men ku mi tin ku bai ofendé bo. Bo ta bisa mi gewoon, bo sa kiko, e punto di bista ku bo tin riba tal i tal i tal kos, mi no ta di akuerdo. Dikon mi no ta di akuerdo? Esakinan ta mi argumentonan. Anto nos por papia ku otro. Pero e kos ku ta sosodé, e kos ku ta sosodé awor aki, kaminda ku tur hende, ken ku ta bou di un nòmber, sea nan mes nòmber òf nòmber fiktisio, ta ofendé tur hende overal, ki ora ku bo ke, kuantu ora ku bo ke, anto sin ku niun hende ta korigí. Anto e kosnan ku ta kere ta e kosnan ku a bai patras. Rosita, kiko ta e bijdrage ku Zita a duna Kòrsou den e dieseis aña aki? P'esei mi a punta e meneer na kuminsamentu tambe kon e ke men, pasobra bijdrage, bo bijdrage den un komunidat ta na promé lugá kon bo ta komo burger. Bo bijdrage cívico den un comunidad p'e bai dilanti. Kico bo ta aporta? Anto mi no ta duna niun sorto di afwijkend antwoord, pero e pregunta di cuenti bijdrage, mi bijdragenan, m'a splica awor e rato ei caba cuanto cos mi a haci, anto cada hende su bijdrage ta nan ta bira e cos grandi. Ami, mi bijdrage ta ku mi ta den politika i ku mi ta hasi mi trabou na un nivel haltu. Mi ta papia mi idiomanan, mi por lesa un dokumento, mi por wak ta ki sorti desishon mi tin ku tuma pa mi por hiba e lugá dilanti. Anto ta esei mi ta hasi. Esei ta mi bijdrage fe dia mi a drenta den politika, fe dia mi a nanse mes. Pasobra un ta wor aki den politica mi duna bijdrage. Mi ta dunando bijdrage fe dia cu mi por a bay cuminsa traha den e comunidad aki. Anto mi a haci esey cu tur honor, anto mi a hacié tambe haciendo cosnan grandi pa Kòrsou. Mi ta haciende awor aki tambe pasobra bo ta yega den un ministerio of den den tempo di diputado bo ta diputado di un bepaalde perio como ta bisa un bepaalde tereno anto eynan bo bijdrage ta pa laga e lugar mas miho ku bo mia ye anto esey mi ta haciendo. Ma yega ora ki mi a haña mi tin un ministerio kaminda ku tin hopi vraagstukken ku tin hopi tempu para. Mi a kuminsá hèndel ku nan. Anto ta eseinan ta e bijdrage ku kada hende por tuma. Anto bijdrage tambe ta pa bo sòru pa dor di bo presensia kos bira mas mihó, anto ku bo por hasi kosnan huntu pa logra aun mas tantu. I e gobièrnu aki ku a bini, wak por ehèmpel un bijdrage ku nos a duna den e vraagstuk di corona ku nos tin awor aki. Pasobra nos ta úniko isla den Karibe, mi ke men di wak e bijdrage ei. Un team di minister. ku un tim di ambtenaar a traha pa mantené nos pais na òrdu. Anto esei ta un bijdrage tambe. Ke men di, mi ta mira ke meneer ta bisa ku mi ta duna afwijkend antwoord. No, e e pregunta ta grandi. Anto e ora ei mi ta kontestá bo e pida ku mi por kontestá n'e momento ei. Pero pa mi no tin mester di wijk af nada, pasobra mi t'ei, anto e echo ku mi t'ei, e echo ku bo tin un un konhunto di ministerio ku ta ku ta ku ta trahando huntu, un un konhunto di minister riba nivel haltu trahando pa e komunidat aki, mi ke pa e meneer bai wak e team aki kiko e ta trese komo bijdrage na e totalidat. Ok, pa nos promé ku nos bai promé ku nos bai riba e parti di e kaso di nos hendenan na Venezuela, mi kier a introdusí Zita nos panel ku ta Jennifer Gumpers. Jennifer, bonochi. Bonochi Jennifer. Ai. Bonochi Jennifer. Bo te? Bonochi. Sí, mi te. Bo ta tende mi? Sí, mi ta tende bo. Anto tambe hunto ku nos, nos tin uh, Rudolf. Rudolf tambe ta uh, parti di uh, team di Pika. Rudolf ta un yu di Kòrsou ku ta biba te te na Merka ya, Zita. Bo por imaginá bo kon teknologia e mundu digital ta bai? Masha great mes, e dianan aki nos ta zoom ku rond mundu, anto e ta hopi great pa bo mira kon esaki por. Nos tin ku yama, nos tin ku yama e coronavirus danki pa nos pa nos a desaroya e parti aki probechando di e mundu digital. Masha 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 kontentu mes mi ta ku esei, pasobra bo sa kiko tambe, antes ku bo bai afó, bo no ta papia ku bo famianan, awor aki ta el a bira gewoon ku n'e momento ku bo bai afó, bo ta manera na kas bo ta tòg, pasobra bo ta keda den kontakto, sea ku Facebook òf ku ku FaceTime, ku tur e kosnan ei. Sigur sigur. Mi no sa ku Jennifer òf Ridolf tin un pregunta pa Zita? Bon, ami No. si. Ah, oh, sorry. Dal bai numa, Jennifer. Ladies first, ladies Ladies first. first, si. Ok. Um, bon, loke mi, mi ke bisa ta ku, ya, sowieso mi ta haña ken ku drenta politica, of pol, si politica, mester tin un lomba hopi hanchu, paso ta kada be tin kritika, hende no ta haña kos bon, of kiko la haña bon, keseinan. I mi ta haña e kos si ta un, ya, Un kos hopi grandi ku un hende ta skohe pa drenta polítika. Anto, pero loke mi ke puntra ta, paso bo a sali for di bedrijfsleven drenta polítika, anto e e manera ku bo tin ku kondusí ku hende e ta kambia, laga mi bisa, mi ta bisa meestal politiek antwoord. Bijvoorbeeld, of ku e e kosnan ei ta kambia, ku bo tin ku duna mane e meneer a bisa un afwijkend antwoord, paso e pregunta ta muchu veelomvattend asina ei. E e verschil ei e ta e ta diferente for di e bedrijfsleven, anto drentando politico? Sí, Sigur. Mi tin ku bisa bo, bo ta ku ta mi kòrda dia ku mi a bai den politika, anto bo ta tende tur e palabranan, kontabiliteit, kiko kiko, yen palabra ya gewoon ambtelijk. Anto eigenlijk bo sa den promé bo ta bo ta manera usa bo palabranan ora ku mi wak bèk dia mi a kuminsá, i mi no ta ta usa e palabranan manera ku den gobernashon bo ta tende awor aki. Despues e minister a siña e ta e ta otro. Anto pero bo sa kiko bo ta ripará Jennifer ku bo ta keda bo ta bo ta un bo bo karakter i i bo manera ku bo ta no ta kambia tenminste esei kamino. Anto esei den kuminsamentu hopi hendenan ku tabata rondó di mi ku si ta den politika hopi ta bisa ai no bo no ta politik bo no ta politico suficiente kiko kiko pasobra mi tabata gewoon recht toe recht aan te de pasobra bo cuando bo den bedrijfsleven bo ta gericht riba e resultado directo por ehempel ai duna bo ehempel bo bo ta director di un compania ke men ta bo prestacion. Mesora na fin di aña bo ta haña bo papel, bo a haña extra pasobra bo kompania a drai bon òf e gedeelte ku abo ta responsabel p'e. Anto ke men bo ta hopi gericht riba bottom line. Ok, ke men di tende ban shownan ban sinta ban wak nos un kuasi pasobra nos tin ku logra tal i tal doelen ku a wòrdu gesteld. Anto e diferensha ei ta hopi grandi den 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 gobièrnu. Pasobra bo ta mira ku e prosesonan ku a tuma einan, ora bo ta na un kabes di un kompania òf kabes di un un departamento den private sector, bo ta gerekt riba e kos ku bo ta hasi anto daarmee basta. Bo no tin ku bai wak masha masha hopi kos. Pero di mes, ya, como director bo ta wak mas kos, sí, pero oke. Awor, como, como politico, anto bijvoorbeeld mi ta tin dos banda, mi ta tin politico caminda cu mi ta den stoel di bestuurder, anto e politico caminda mi ta den stoel di parlamentario. Tin un diferencia tambe einan. Den stoel di bestuurder, Bo tin ku wak un skala di kos. Ora bo tuma un desishon, bo tin ku tene kuenta ku, ok, ki aspekto aki ta ku mi tin ku wak, tal aspekto, tal aspekto, tal aspekto, tur ku tin di aber ku e komunidat. Anto semper mi ta bisa, wak, bo no por goberná un pais ku bo no konosé e komunidat. Dus ami ta buta hopi hopi énfasis riba sa mi, anto mi ta mi ta gusta sifra hè, mi sa mi sifranan, por ehèmpel, mi sa ku Kòrsou tin shen sesenta mil hende, mi sa ku mitat di dje ta hende muhé, mitat ta hende hòmber, mas tantu hende muhé ku hende hòmber, kon nan komportashon ta, mi sa ku nos pueblo ta un pueblo ku Hopi hende den armuda tambe, pero tambe hopi hende dor di esei diferente otro kos ta pasa mesora. Te men di bo ta bo tin ku tene kuenta ku tur e kos ei ora bo ta tuma un desishon. Pero bo tin bia bo ta tuma e desishon, pero pa motibu polítiko, por ehèmpel bo partido no ta no ta pensa asina òf kiko, bo ta tene kuenta Kon bo ta balansá? Bo ta den un koalishon ke men di bo tin ku sòru pa bo koalishon tambe keda keda eksistí. Ke men bo tin wak, ah no, pero tal hende di tal koalishon, ami ta pensa eks, pero esei ta pensa, hm, e ta pensa un otro kos, dus nos tin ku tene kuenta ku e punto ei tambe, etsetera, etsetera. Dus esei ta un parti. Dus esei ta ora bo ta bestuurder. Mesun kos ta konta tambe ora bo ta den parlamento. Pero den parlamento, kiko ta pasa? Esun ku ta minister a traha un lei, el a bin kuné òf bo tin un lei, bo ta bai sinta wak ki el a hasi, di kua partido e ta, di ku el a pensa e kos ei, bo tambe ke hinka bo pida den, etsetera. Dus, e ta e ta diferente, e ta hopi diferente. Anto mi mester a siña, pero manera mi a kuminsá kaba na kuminsamentu, bo karakter ta keda shine dor di tur kos. Te men di ku bo ta un hende ku bo ta manera ami, mi ta bisa bo gewoon wak op straat. No ta tur bia ku e ta kai bon den politika. Bo komprende? I no ta tur bia tampoko e ta e ta bo ta mira tambe ku awor aki hopi bia dor ku bo ta asina, anto hopi hende no ta ègt hasié asina, anto bo ta haña hopi kritika, hopi sla. Pero ami a kustumá fe tempu ku m'a, ya, m'a kustumá gewoon, mi no ta, mi ta tende kos, esun ku mi tin ku respondé riba dje, mi ta respondé riba dje, pero pa de rèst mi ta komprondé ku kada hende su su punto di bista. Mi ta respetá esei, anto sigui traha. Pero Awor, esei, Ruud, ah, Ruud, oh, ah, Jennifer, no, sí. ah, sí. Loke mi kier a puntra ta pasobra meestal ora un hende ta hasi un kos largu, E ta bira un tiki slonzig ku lokual ke ta hasi. Anto ba ba bisa ku bo bo ta kustumá ku un kos, bo bo ta lag'é para òf bo no ta ga derop in ke eseinan, pero esei no ta buta ku ta bini erornan e ora ei den henter e politiek systeem? No, pasobra, wak, ke mi ke men, por ta mi no a ekspresá mi mes bon ke parti di laga e kos en para. Wak, ku bo ta kana riba un kaminda, no? Anto bo ta bayendo, por ehèmpel, bo ta na Santa Maria, bo ta bai Punda. Kanando, tin kachó ta grita tur den tur e kasnan òf e kuranan. Si bo para dal kada un kachó un piedra òf para papia ku e kachó òf para papia ku hende, Bo no ta yega, pasobra bo tin ku yega den tantu ratu, ta bèrdat? Anto e kos ei, ki mi ke men kuné? Ku mi ke gewoon ekspresá kesei, ku si bo no tin un meta, anto bo no ta sigui riba dje, kiko ku pasa? Bo no ta yega. Anto esei ta e valkuil ku polítika ta haña aden. Pasobra ku kada be un hende grita bisa ku ta ladron bo ta, ku bo a hòrta plaka, bo ta kiko, bo ta kiko, anto bo sa ku bo no hasié, e ora ei bo ta bo tin un palabra, tende, ok, bo ta haña ku bo a hòrta plaka, mustra, atendé bo asuntu, pero ami si ta sigui pasobra mi tin ku yega, mi tin ku logra. Anto ta esei ta e bida di di un polítiko, anto bo no ta bira slòzor pasobra ami Ora vooral pasobra bo sa ku bo ta haña krítika, vooral e ora ei tambe bo ta wak tur bo puntonan i tur bo pasonan ku bo ta hasi. Bo komprendé? Dus ya, zo is het. Mi ta mira ku mi, mi ta mira ku, ku ya tin, bo ta mira diferente op en aanmerking, mi sa ta kon esei ta bai. Sí, ta e e opmerking, e commentsnan ku ta wòrdu poní riba Facebook. Ku ta tin tin hende ku ta puntra, tin hende ta trese remarke, ya tin tin varios kos ku ya tin hendenan ku no ta di akuerdo no ta di akuerdo ku e moda ku Zita Zita ta hasiendo Zita su trabou, pero esei tambe atrobe ta un kos ku semper bo ta bai haña bo kuné. Pero Rudolf abo ta tin un pregunta pa Zita? No, mi kier a aclara algo cu awor a puntra. A puntra, a puntra señora Zita Leito kico tabata su succes den gobierno. Mi ta kere cu e pregunta ta asina grandi manera el a splica cu ta dificil pa bo bisa si pa bo puntra e pregunta e bo mester comprende con e aparato gubernamental ta funciona. Mi no ta kere cu ningun politico cu bo pone su stempel bisa esaki ta ami a hacié. Cada politico ta contribui na e total. Dus bo no por bo no por call out un logro pasobra bo tin ku traha konhuntamente. Loke bo ta trese na mesa ta eksperensia, expertise i un manera pa bo komuniká ku bo pueblo pa bo tene nan al tante di kada desaroyo ku ta tuma lugá. Dus mi no ta kere fásil pa niun hende bisa ku ta esaki ta mi logro pasobra nan tin ku traha konhuntamente ku nan partido, e otro partidonan i tur sobrá ku ta den parlamento. Sí, mi ta kere mi ta eens anto mi ta kere mi por a bis'é mihó Rudolf. Mi ta kere despues no mi skucha e programa aki trobe pa mi haña siña acerca bo kon pa mi bira mas kòrtiku pasobra mi bia bo ta No, pasobra no ta e ta fásil wak bo por puntra un pregunta pasobra esei ta na mi pareser ta falta di konosementu i nos tin ku hasi un mihor trabou na eduká nos mes tantu den edukashon kon nos sistema gubernamental ta funshoná. Pasobra hopi bia nos ke opiná, pero nos no por opiná korektamente pasobra nos ta komprondé kon e aparato gubernamental ta traha. I pa sigui haka an di loke señora Zita ta bisa, mi ta kompletamente di akuerdo ku loke ta den nos sistema, den nos DNA, ta ku nos ta nos ke kritiká lié sin buska drechi. Pasobra esei ta lo mas fásil di hasi. Pero si bo sinta, ta fásil pa nos sinta na banda bisa, ami lo hasi tal kos, ami lo hasi tal kos. Pero bo ta sintá ku bo tin ku komprondé eksaktamente loke señor a ta splika ta, ku den un bedrijfsleven bo tin un porshon ku bo ta responsabel p'e. Ora bo ta papia dje aparato gubernamental, bo tin henteramente un otro skala ku bo tin ku tene kuenta kuné. Pasobra bo tin un partido ku tin su eigen kredo, laga nos bisa, di kon nos ta bai goberná. Situashon ta kambia tin bia ku no ta kompletamente aligned ku bo partido. I kon bo ta bai navegá esei pa bo no kai for di un i keda for dje otro? I aun ser fiel na bo mes i bisa esaki ta e desishon ku mi ta tuma. Ke men ta fásil ku nos pensa ke ta, e no ta fásil pasobra ku bo tin hopi mas aspekto ku bo tin ku tene kuenta kuné. Ke men e pregunta ta un tiki breed i no tin één antwoord ervoor pasobra ku ta parti di un aparato gubernamental. Ke loke señora Zita por bisa ta mi a kontribuí seka tal i tal lei òf mi a kontribuí ku tal pasobra ku ta e desishon di tur ta forma e totalidat. Exacto, mi, mi, echt waar, mi no por bis'é mas mihó, dus e ta, e ta hopi bon bisa, pasobra ami ta, ami ta orguyoso i mi ta sinti mi honrá tambe, apesar di tur kos, di por kontribuí na e manera aki, pasobra wak bo ta, bo ta yuda na un kos hopi grandi, anto bo sa Esei ta, esei ta pa mi un satisfakshon masha grandi mes. No mi tin ku bisa bo tambe, bo mes sa. Ku ora bo ta den private sector bo e loke ku bo ta haña na salario. So salario ta manera un sorto di premiashon pa e trabou ku bo ta hasi. Mi por bisa bo i garantisa bo ku loke ku mi tabata gana den private sector e e loke ku mi ta gana awor aki no ta den dieseis aki no ta no ta no ta e manera di bisa ekivalente at all. No. Pero, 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 un kos si mi ta bisa bo, mi ta saka asina tantu satisfakshon for e trabou aki. Mi ta bai, mi ta bisa un hende ayera ku mi ta traha dje tantu ei, Anto mi no ta ni sinti pasobra mi ta mi ta haña gewoon dushi pa hasi e trabou aki. Kaminda bo ta duna un kontribushon i bo ta siña konosé bo komunidat aun mas. Dus asina, ya, ta asina mi ta. Anto e otro kos ta, papiando di krítika, por ta Jennifer, esei tambe mi por bisa bo, dia ku mi a drenta polítika nobo nobo, mi famia ta tabata I ta te ainda hopi kontra ku mi ta den politika. Pasobra diripiente nan tambe a bin den spòt, pasobra no ta bo so ta den de politika, ta henter bo famia ta den de politika. Rumannan, anto nos ta hopi close, e rumannan, famia, etcetera, tur, anto nan ta nan ta gewoon hopi rabiá tin bia ku nan a mira, vooral mi ta ta haña hopi atake dia ku mi ta ta den e trayekto di di outonom di di Kòrsou outónomo, masha hopi atake mes, masha hopi hende mes konta, anto bo ta nan nan tambe ta wòrdu di touch, dus ta kada bes mi ta kòrda mi mama ta bèl mi ta kinan ki ora bo ta sali fichi kos i kue bo tas bo bin kas, anto asina ei, pero awor aki ya nan a kustumá kaba pero tòg te ainda bo ta mira ku nan no ta nan no por kustumá ku e sistema. Mi ta tin un pregunta mas. Señor Lito, mi ta kere un, un, un pregunta mas al caso ta, nos tur sa ku den política, maar nos, nos, nos papia, tin diferente banda, tin diferente uh, kos ku mester wòrdu atendé i desishonnan ku mester wòrdu tumá. Awo, komo persona, señora Zita Leito por tuma un desishon a base di bo prinsipionan i bo moral. Manera bo lanta, uh, bo ta lanta ku bo eigen waardenan ku bo tin ku tuma desishon. Oké, bo ta, um, mi ta kere, bo ta bai den un partido ku ta, uh, kaminda ku e waardenan i ta wòrdu apresiá i bo ta konhuntamente bo por traha e partido pasobra e no ta bai tegen bo morele waardenan in. Pero nos tur sa ku realidat ta ku tin bia, um, komo polítiko bo tin bo idea, bo tin bo prinsipio i tin bia e no ta 100% aligned ku esun dje partido òf ku loke pueblo ke. Kon señora Leito ta tuma e desishon den un momento ku bo tin tegenstrijdige principes? Na e momento ei mi ta gewoon duna mi opinion over di un kos ku mi no ta eens, bo ta tende mi. Bo ta tumele aba, pero bo ta, bo ta tende, pero si bo tabata den desishon, momento di tuma desishon, ke men momento ku partido bisa bo, no Zita, mi no por bai ku bo di akuerdo ke esei, pasobra esei ta tegen di nos kredu en, i esaki no ta lokual nos ta para p'e, pero bo ta sinti ku n'e momento ei ta e juiste. Kua dje balansa ei lo tuma mas peso pa ku e desishon? Wak, tin kos ku laga nos bisa ku mi no ta di akuerdo, mi no ta dum'é ke kos ei. Mi no ta dum'é, mi ta bisa gewoon. Ami ta hende ku ta bisa bo gewoon, e kos ki mi no ta eens, kla. Anto, anto ya, wak, ku tin kos ku nan bo tin ku tin ku duma un desishon pa ekis motibu, anto mi ta laga konta ki efekto tin pa e komunidat. Correct. Kon, kiko ta hasi ménos daño. Ok. Comprende? Dus, dus esei. Pero bo no ta buig, bo no ta buig bo principionan paso partido a bisa bo, maske bo ta sinti cu no ta correcto, bo ta dicidi di kies pa loke ta bo principio y no pa loke e masa di e partido ke. No, wak, mi, mi partido, um, anto ta par soma bai, mi no tabata tin niun partido prome cu mi a drenta, p'esei mi ta bisa bo e tempo ei e minister presidente a bin punta mi, mi a bisa wel ok, no, despues mi a bisa si, mi a keda cu e partido. Pero seka e partido aki, un tin kuenta ku partido ta bisa bo um, kiko bo tin ku hasi òf bo bai kontra di bo prinsipio. Juist nos ta un partido ku bo ta trese bo punto dilanti i ku bo no ta eens, bo no ta eens. Anto e ora ei tin ku wak kon tin ku hasi. Pero um, mi partido, e partido par ku mi a drenta den, E wardesnan ei ta hopi haltu. Ke men no por sinta bisa bo bo tin ku hasi tal, bo tin ku hasi esaki, òf pasó bo ta minister, bai sòru pa mi hasi kiko. No, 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 no. E kos ei Den nos partido e no ta konta, e no ta bai. Pero ei, no, mi ta komprendé ku por ta di un partido no ta konta, pero nos tur komo hende tin bia ta yega den sierto sentido ku nos tin ku tuma desishon ku nos ta bisa ku no ta kompletamente aligned ku e partido. Dus mi ta mi ta komprendé ku señor Alito ta bisa mi ta lanta mi ta mi ta duna bos na mi opinion, pero si yega na kaso ku nan bisa bo bo opinion no ta aligned e no ta en ku loke nos kredo ta di partido pasobra 99% e ta. Pero ta yega cierto sentido ta bisa, ik voel dat niet. Ke men bo por tin desacuerdo cu bo partido, nan por dal bai cu loke nan tin cu haci, pero bo ta keda cu bo desacuerdo. Exacto. Sí, Ok. nan ta sa mesora cu esey mi no ta eens cune. Awo, awo, Pues ta imagina bo. Bo ta bisa, Awor, wak, esey no laga, Shonda laga nos bai riba e parti di ku tur hende ta wardando riba dje ku ta lo siguiente, e yuna di tera ku ta pegá na Venezuela. Kon e situashon ta aworakí, Zita? Mi dikon e tema djawe ta ken su falta? Pasobra manera mi a bisa na kuminsamentu di e programa mi a wòrdu benaderd dor di Marvin. Anto m'a comprende cu awor aki Marvin ta kedando na un hotel na Coro, no e so, un par di nos yuiteranan. Anto Marvin su ruman a keda di bini programa, pero ultimo momento el a bin pidi mi pa schuif e programa cua mi a bisele ta imposibel pa mi schuif un programa pasobra ya bo Bo a plania bo kos, tur kos ta planiá, promo ta hasí, tur kos, mi no por bai hasiele. El a spliká mi dikon el a pidi pasobra e tin miedu ku despues di e programa akí e lo wòrdu perhudiká ku e ora ei nunka mas e no por yega nos dushi Kòrsou seka su famianan, seka su yunan. Zita, konta nos Kiko ta pasando i kon ta bay solushoná e problema aki? Wak, ami ta kere nos tin ku buta tur kos den konteksto. Korekto. Mi ke mi ke reakshoná promé, ke men promé ku mi buta kos den konteksto, mi ke reakshoná riba e asuntu di miedu aki. Mi a bisa no Ja. kuminsamentu di programa ta mi a van op algu, mi ta bisa, Ami no por imaginá mi, anto e meneer por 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 kontestá manera ke, pasobra ami no por imaginá mi ku bo mester tin nin sort di miedu pa bo wòrdu perhudiká pa bo keda sin bai bo pais. Ami ta mir'é kon asina, asina miedu. Dus pa mi e kos ei e no ta e no e no ta bai òp. Meneer bo sa, ma kabi bisa bo kaba mi ta bisa un kos ku won manera. Ke men esei ta un. Anto won Pika pika, pika pika! Mi ta bai yora den konteksto. Dikon nos tin e diskushon tokante di Venezuela? Kòrda bon, e kos a kuminsá ku, mi ta bin bisa, mi no te pa mi kòrda e asuntu di Venezuela. Mi ta bin riba Venezuela su mente aki. E loke ku nos ta den awor akinan ke ke asuntu di ku hende keda pegá afó ta pa motibu ku nos tin e coronavirus na Kòrsou i meskos ku tur otro pais nos a tuma nos desishon komo gobièrnu pa kuida nos pais. Anto e ora ei a resultá ku dia dieseis di mart nos a sera, nos a dal nos aeropuerto sera pa tur aerolínea por drenta ku ku hendenan djafó. Nos a bisa si un aerolínea ta sigui bini, anto e ora ei e por bini ku solamente hendenan di nos pais ku ta residensiá den nos pais. Ke men di, mi ta bisa yu di Kòrsou, pasobra yu di Kòrsou tin tur kaminda, pero esnan ku ta residensiá na Kòrsou. Nos ta bisa nos ta sera nos pais pa esnan ku no ta residensiá na Kòrsou, ke men turista etsetera, nan di mag di bin. Avionnan a kuminsá stòp di bini, anto despues dia 29 di mart nos a tuma e desishon pa sera pa asta esnan ku ta residensiá na Kòrsou. Pasobra nos a kuminsá mira ku e rondó di nos tambe mas i mas coronavirus i nos a bisa nò, Nos no tin e situashon bon kontrolá, laga nos ser'é pasobra nos no ta tin sufisiente kapasidat médiko pa pasa manera nos a mira pasa na Italia ku tur kaminda ku hendenan drumí den hospital abou gewoon ku infus na kurpa ku tur e kos ei, hendenan ta muri hinka den container, nos no tabata ke kos ei na Kòrsou. Nos a bisa ku nos por kana dilanti, nos a kana dilanti. Danki Dios ku nos a tin un minister i nos tin un minister di gezondheid ku un minister presidente ku a deklará un ramp, mi minister presidente a deklará un ramp, un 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 crisis, anto ora bo deklará un crisis e ora ta bin un lei na vigor. Anto e ora ei tur nos aki ku tin tin e oportunidat di por bisa ku un algu den lei etcetera ta tur kos ta kai. Ta e opperbevelhebber, dus e minister presidente ta bira esun ku ta dikta asina aki, asina aki, pasobra ta un crisis nos ta den. Pero, pero Zita, pero nan ta bisa, nan ta bisa si ku um, e ata e e hulandes na e makamba nan si por a drenta. Aunke, aunke ta tin e coronavirus, kiko tin di bèrdat riba esei? Pero wara no, laga mi, laga mi kaba e konteksto. Mi ta pone esei tambe. Pas, pas, pasobra wak, hopi kos a wòrdu bisá no Rita. Anto, mester buska e achtergrond, mester buska ta kiko. Okay. Kiko ta kome ku bebe? Eksakto. Anto e ora ei, dus e ta e opperbevelhebber. E ora nos bai kuminsá sinta. Tur meinta ocho nos ta sinta huntu. Kiko a pasa? Kua banda? Anto kada minister ta kue e áreanan di dje pa yuda wak den e totalidat pa tur kos bai manera e opperbevelhebber ta bisa i e grupo, e tim di krísis ta bisa i ta i ta tende i ta tuma desishon. Dus esei ta loke ku ta e konteksto den kua nos ta operá. Anto ta p'esei tambe bo ta kere dia ku nos a bisa ban sera pa pa esnan ku ta biba akinan tambe bo bo ta pensa den bo kabes Hesu kon nos ta bin hasi kos ei. Pero lei mesora a bin un lei sera pa tur hende. Pasobra e e meta ku nos tin ta tene nos pais safe. Anto e ora ei Hendenan ku ta tin ku bin Kòrsou, ku tin un retour ticket, señora mi tin ku drenta Kòrsou dia diesseis, dia diesshete di mart, kuater di aprel, kuantu? Nan niun no por a drenta, si nos ta tin un lei. Anto nos por a bisa nan tambe tende bo no por drenta pasobra esakinan den reglanan ku tin awor aki nos ta den krisis. Ok? Dus esei ta e konteksto. Awor, mi ta duna bo un kos mas promé ku mi por kontestá bo pregunta. Sí. Um, dus, rònt mundu, hendenan a kuminsá keda pegá. Nos a haña hendenan na Alemania, India, Nieuw Zeeland, Zuid-Afrika, tur kaminda di mundu nos tin hende pegá. Bo no ta imaginá bo unda tur hendenan ta, tur kaminda. Venezuela tambe. Awor, Venezuela. Venezuela for di febrüari di aña pasá, presidente Maduro a sera su lugá. Ke men sinta tin coronavirus. Exactamente. A sera su pais pa niun hende bini su pais. El a Exactamente. el a saka duna òrdu saka barkunan di fruta ku ta bini desenia nan ta biniendo Kòrsou. Pa di dos bia den dos aña el a saca nan manda nan bek. Nos no ta tin fruta mas ta bin Kòrsou ni nada. E ora bo mira kon dependiente nos ta. Anto tur e kosnan ku ta pasa na Venezuela, nos ta tende e verhalennan tur. Anto gobièrnu a duna un inreisverbod pa Venezuela. El a bisa habitantenan Preferibel bo no bai Venezuela. Ata palabra. E situacion einan no ta safe. Ke men esei ta for di februari di 2019. Ma comprende cu hendenan ta bai Venezuela toch. Nan ta haci, nan ta drenta via otro caminda, Colombia, etc. Ok? Anto mientras tanto di parti di Venezuela Bo mira ku e hendenan a kuminsá sali for di nan pais, nan a kuminsá kana ku pia bai Colombia, kana ku pia bai tur kaminda. Anto esunnan ku no por a kana ku pia bai, esunnan ku ta tin moda pa nan subi un boto ilegal yega Kòrsou, tabata riska nan bida yega Kòrsou. P'esei ta e situashon ku nos a drenta korona aden. Nos a drenta e periodo di corona di maart, un aña despues nos a drenta e periodo ei. Anto pa nos gran sorpresa tin hende einan. Ok, tin hende ku tin famia einan, nan a disidí tòg nan ta bai, mi sa kon nan a si yega, nan yega. Pero ta tur hende rònt mundu nos a bisa, aki bo no por drenta, te dia 26 di maart bo no por drenta aki. Anto e otro kos ta, e ora ei bo a haña bo ku e hendenan ta bèrdat pegá fin masha tempu einan. Anto. Sí, m'a komprendé nan ta bai kumpli tres luna einan na Venezuela. Meskos ku na otro paisnan. Meskos ku na otro paisnan, pasobra ta tur e tempu nos ta será. Pero punto ta dus, punto ta dus ku ku Venezuela ofisialmente a sera su su espasio pa nos. Pa marítimo, pa boto i pa avion. Dus masha tempu nos no tin komunikashon aéreo ni tampoko marítimo. Anto mi ke bisa esaki. E otro konteksto ta ku kòrda ku ta ami ta e minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano. E bou di e tráfiko mi tin tráfiko aéreo, marítimo i riba tera. Anto mi tin ku sòru pa safety eiden, entre otro. Dus ta esaki ta e konteksto. Anto awor bo ta bini ku e, dus p'esei ami ta bisa ku e tin miedu ku be papia awor ke tin miedu pa nunka mas sali, ami ta bisa, hm, Mi ta kere. Anto e ora Aki nan, aki nan tin poni ku tur respet basta di papia hopi kos ban riba e punto di bista papia e bèrdat. Bo a sera Kòrsou pa tur yunan di tera kaminda boso a laga keda habrí pa makambanan i merikanonan. Maduro a sera pasobra par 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 man Pen a traishoná nan. Par a skohe pa Juan Guaiado i en bes di Maduro i ku e e presidente a stòp ku gaña. Par no a para tras di Maduro, p'esei el a stòp barkunan di fruta. Mi ta, mi ta, wak, aki, aki nan ta un ehèmpel duidelijk di loke ku nos a kabi papia awor ei kaba. Um, e parti di ku bo ta tende e bèrdat, pero skohe pa bo haña skohe tende un otro, e señora ku a skibi einanan, esei bo no por hasi nada na dje, te ku nos a papia ora. Bo no por hasi nada, wak, bo ta, bo ta splika un hende un kos, e ta disidí, ta e ta disidí. Ke men di e ta disidí di bisa ku mi no sa unda ta skibí, pasobra e ora nos lo por papia riba esei, tin hende ta pensa un kos, anto ta esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat di e señora. Ami ta bisa bo kiko, kiko ta e, e, e punto di salida. Nos komo gobièrnu, anto p'esei mi a splika e konteksto pa bo sa, e lei, e loke ku nos a hasi ta sera nos pais pa tur hende. Despues di 26 di mart, nos a sera e pais pa tur hende, ku esepshon, anto esei tambe ta pará den e lei, hendenan ku nos mester na nos pais, anto eseinan ta e ekspertonan ku nos mester. Por ehèmpel, riba e tereno di médiko ku nos a bisa. Dikon nos a bisa pa tereno di médiko vooral? Pasobra nos a mira ku si e hendenan bira malu manera na Italia ku Spaña ku tur e kamindanan ei, nos hopi hende ta bai muri. Pasobra tabata i nos a komuniká esei tambe, e malesa aki ta rekerí ku si un hende ta hopi malu di dje, bo mester por pon'é na un beademingsapparatuur. Pasobra kuantu beademingsapparatuur nos tin, bo bis'é abiertamente, pasobra nos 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 a keda komuniká masha tantu mes, nos a tin solamente binti piko, awor aki nos tin 52. Awor imaginá bo ku shen hende bira malu. Claro. Nan tin ku bai na beademing. I ora mi tin ku bai skohe bisa, hmm, Rudolf aki tin 80 aña. Laga mi bai diskriminá bisa e por muri, otro por muri. Laga mi duna Rita ku tin 23 aña, pasobra ya, mi ke e tipo di kos ei, nos a bisa nos no ke kos ei, nos no ke. No, no. Anto ta kos ku nos a komuniká ku nos pueblo abiertamente i duidelijk. Ke men di, nos no tabata un gobièrnu i nos no ta un gobièrnu ku no a duna informashon, awor ku abo ke skohe, ku tende e koi kens ke minister ei ta papia, e koi kens ke minister president ku tur ku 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 Izzy ku tur hende ta papia, ami no tin ku nes ku nan, ta nan mes falta pasobra ta nan a bai ta Guaidó i ta nan a disidí ku nan ta bai kontra Maduro etcetera. Anto Maduro a sera pa nos no haya ni fruta, ni berdura, ni nada. Toch? Nos mester buska otro manera i otro kaminda pa nos buska fruta. Pero awo... E señora ei, el a bay punta su mes, ok, kon Kòrsou a hasi? E, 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 e meneer ei a gewoon sera e frontera. Ata, ta kiko esaki ta? Defende Bo no por bai splika tur opinion ku ta pasa riba emoshon. Nos no por tuma un situashon manera nos ta den awor aki e bai interpretá bisa ku ta pasobra makamba ku yu Kòrsou ku merikano. Echo ta ku loke señora Zita ta splika ta duidelijk, preto ku blanku, ta kos ku bo por verifiká. Nos no por bai sinta entretené tur hende su opinion a base di nan emoshon. Nos por entretené algu a base di echo. I esaki no ta echo. Mi no ta no ta eksistí, mi no tin mester tende mas sabiendo ku nos sa bon bon ki situashon Venezuela ta den, ta ken den nan buena fe ta bai sali fo'i Kòrsou bai hinka nan mes den un asuntu na Venezuela pa despues bo yama Kòrsou bisa nan bin yuda. Mi ta kòrda tempunan nos tin un kantika ta bisa orea pa tende, wie niet voelen wil, wie niet horen wil moet voelen. Awel ba sali, ba bai bo lugá e abou, awor bo tin ku keda sintá e abou wara bo sentensia. Duidelijk. No, pero... Wanneer bo reacciona riba tur hende pasobra emocion, pasobra makamba, pasobra yu Kòrsou, esei ta un sentimento ku riba bou di nan ku kua nan ke kue hasi kualke situashon, nan ke hasiele algu di haber ku koló, ku makamba, ku hulandes, ku merikano. E kos ta masha simpel mes. Señora Zita splik'é masha simpel mes. Bo tin un lei, nos a bisa bo no sali for Kòrsou, bo a tuma riba bo mes di sali, awor ku baka ora pos, bo tin ku sòrg di solushoná bo mes problema. Anto, pero nos no, pero um, Rita, anto um, lo que Rudolf a bisa, cuando bo ami no ta bisa, bay soluciona bo mes problema. Mi ta bisa gewoon, bo, bo a tuma bo P'esei mi risico. quiere be puntra, mi quiere be puntra Zita awor aki, no, um, m'a comprende, m'a comprende cu nan a haña 750 florin pa persona, Anto ku tin un antal ku ta na un hotel awor aki na Coro. Pero mi mi pregunta ta kuantu dia mas e hendenan aki tin ku keda Venezuela? Kiko, pasobra wak, Zita dikon mi ta puntra pasobra di otro banda mi mi a nan a bisa mi ku Nan a haña lus bèrdè di Maduro pa nan sali bai Kòrsou ora ku tur kos tabata kla pa nan sali bai Kòrsou. Un dia promé ku nan bula, Zita bisa nan, Aa, aki nos no ta drenta. Anto ata nan ketu bai na Venezuela. Ta p'esei mi ta duna Zita palabra pa splika henter e asuntu aki atrobe. Sí, sí, m'a m'a splika e kos aki asina tantu bia, mi ta bolbe be splika, pasobra mi kier a bisa Rudolf no, ami no ta bisa, awor aki una bes ku bo tei nan kaba, pa ka ora na pos manera bo a bisa, ami no ta bay wòri, mi ta duna nuende falta over di kon dikon nan a bini nan, pasobra mi ta kere by now nan a komprondé zuiver zuiver dikon nan no mester ta na Venezuela niun momento so. Ok, pero esei no ta mi, no ta kai ben mi. Awor aki mi ta bai riba e punto di ku ami ta p'esei mi a duna konteksto. Pasobra ami tin ku saka tur hendenan di rònt mundu ei wak ku nos por hende akinan. Dikon mi tin ku saka nan? Pasobra mi ta mi ta na kabes di e werkgroep repatriering. Anto kiko nos ta hasi den e werkgroep ei? Nos ta bisa bo, registrá riba e link, anto nan ta wak ora e kada geval. Anto nan ta wak ora kiko nos por hasi. Awor den Venezuela su kaso, pa promé, basá riba ku nos ta wak tur hende su geval, hendenan di diferente pais, esnan na Colombia, na unda, na unda, ta bisa, hey, mi no soba mas anto sea, please, mi no tin sèn. Anto nos a disidí komo gobièrnu atrobe Nos ta bay duna, pasobra bon, tur cos bo tin cu responsabilisa. Nos ta put'e den un ley, pasobra awoy nos ta den crisis, ken tur e cosnan aki ta den leynan ta. Anto eri nos a bisa 750 pa esun cu berdad por mustra cu e no por, e no tin sen. Nos a caba di manda, e manera saca un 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 video, por ehempel, bisa cu e mester sen tur hende cu ta seri pa su rekening, etcetera, etcetera. Pero gobierno a tuma un decision pa tur e hendenan ku ta pafó ku tin kualke problema ku e por toon aan, nos ta manda e shete shen sinkuenta. Esei ta unu. Awor aki bo a puntra mi Rita tokante di e hendenan na hotel. Wak kiko nos a hasi? Nos sa di e situashon di nan na Venezuela vanaf het begin. Nos a mira nan nan ta bisando ku nan ta tin problema etcetera. Pasobra ta ku e meneer so tin hende ta papia. Nos ta papia ku mas hende den e gruponan i nos sa. E e hendenan ku tin nan Rita ta sinkuenta i piko. Ok, di kual e grupo ku ta na Coro a biaha bai Coro sperando ku nan ta bin haña un avion òf un charter òf minsa kiko. Pero n'e mes momento tin hopi kos ta tumando lugá, hopi poging a wòrdu hasí pa sali, ora ku nan ta kla pa sali ata INAC ta bisa nò. Anto e kos ei ta na nivelnan haltu nan ta pasa. Anto, ora ku a bisa pa tene ki nos ta bai, loke a resultá ku nos a sera frontera. Un tambe ta sinta bisa, aha, ku aki e nan di Venezuela nèt nan ta bai sali òf nèt nan tin kos reglá, awor mi ta sòru pa mi stroba nan. No, asina kos ta funshoná, shonnan. Ami no ta bai sinta wak pa mi bai bisa, ah no, mi ke stroba niun hende di drenta òf sali. Nos tin un lei, e ta bisa mi konta konteksto, nos ta bezig ta wak tur e kosnan, por ta ku awor ki nos haña dos kaso, nos a kuminsá habri pa laga hende bini, nos haña dos kaso. Awor ku nos haña hopi kaso no, por ta ku otro siman mi ta bisa bo, nos a sera bèk atrobe, no ami, pero e tim, e crisis team, e opperbevelhebber por lanta bisa, nos tin shen kaso shonnan, Aa, dal sera. Anto ki bo tin ku hasi? Ta den lei e ta bai. Anto ba sera. Awor bo bisa si, no, si ta kita, si ta tostopa mi. Nunka di bo bida. Dus awor mi ta bai ora den e parti. Shete shen sinkuenta nos a manda awor akinan pa e grupo. Dos kos mas nos a hasi. Nos a disidí ku nos ta bin saka nan tur e nan ku ta na Venezuela, bo a muda nan tur huntu. Pasobra diripiente awor Nan a disidí ku no, outoridatnan venezolano a disidí ku nan ta laga niun hende sali fe niun otro aeropuerto ku no ta di Caracas. Dus e hendenan ku a biaha ku nan sèn bai Punto Fijo pa nan por yega, awor nos tin ku buska moda di hiba nan otro kaminda. Anto esei nos kier a hasi. Nos a bai hasi el ku Reino, ku ambasada di Reino, ambasada a buta bus ku tur kos, nos pasa buska nan na tur e siudatnan ku nan ta. Bai hiba nan Caracas, Ora ku nos ta kla, e sinta bisa bo, ora ku nos ta kla, ku m'a anunsiá mi hinta shona, nos a bin laga nan bin ku bus, ku kiko kiko, nos a haña den atardi notisia ku, aa, nan ta pèrmití nan di bai drenta den niun bus, un tin gasolin, nan no ke pa estado pa estado bo pasa, anto kla. Entonces nos a disidí e ora ei, bo sa, kada be meneer ta bin sali bisa ku e no tin kiko, nan ta den mal estado, nan ta den kiko, nos a disidí di buska un hotel riba gasto di gobièrnu i sòru pa nan bai na e hotel ei pa nan ta bon kuidá, nos a chèk wak pa nan haña tres bia pa dia kuminda, pa nan ta zuiver zuiver atendé einan. Anto mi ta spera ku ta bayendo hopi bon ku nan. Pasobra, anto mi ta kontestá e último pregunta ku bo a hasi mi, ku ta, ok, ki dia mi ta saka nan? Ki dia nos ta saka nan? Nos no sa. Mi nos no sa, pasobra nos ta nos ta planeando yen kos, pero ora bo planea, kos ta bai malu. Dus n'e momento ku nos mira ku tin un buraku den konekshon tambe ku ambasada di Reino na Venezuela, Mi por sigurá bo ku na moda di papia mi mes ta bai den avion i bai buska nan. Sinkuenta i piko hendenan ta Rita i Jennifer i Rudolf. No ta wega. Ke men di bo sa no Ta 55. No kòrda no. Un minister tin asina tantu trabou p'e hasi. Ta ki delito mi tin di bai sinta wou wak, ah no, ta Rita ta einan, laga mi wak kon mi ta hasi pèste pa e no bin Kòrsou mas. Òf meneer Marvin, ah no, no, wèl mi ta bai, mi ta bai kastig'é. No tòg? Mi no ni konosé e meneer, pakiko lo mi bai bai molosti'é? Laga mi. Kos ku mi a duna komo kontesta na e meneer aki no, pasobra e meneer aki ta bin ku su boto tambe, Tur kos ku mi a duna komo kontesta ta kosnan verídiko ku mi a bai buska moda di sa kiko ta, ki por hasi, ke por bin ku su boto, pasobra ami ta e parti marítimo tambe. Ke mi a bai buska pa mi wak ke por bin ku su boto, pasobra su amigu a manda un pakete pa mi ku tur informashon aden. Ke mi a bai ku mi kosa, havenmeester, tuma, bai wak e kos aki pa mi mira ku nos por lag'é nan aki bini di un otro manera. Ku no tabata por. Awor kiko bo ta hasi? Batí mi pa mata? Pasobra ami ta kiko? Menshoná mi nòmber, tur hende ta subi riba mi lomba, mi ta responsabel pa bo pa bo pa bo kehaser òf no? No! E no ta korekto. Ami t'ei ku stimashon pa tur hende. Paso awor aki nan no mi ta tin un par di gai no na Sint Eustatius pegá, na Sint Eustatius, djis ban di nos ei. Bo sa kiko a pasa? E gainan aki nos no por a saka nan di niun manera pa e Sint Eustatius. Mi tin ku bisa bo, kasi mas e fiesta ku djaluna pasai nan nos a haña un buelo ku lo por nan por bin. Nan ta bèl mi, Señora tin un avion aki nan, bo no ta kere ku nos por bai? Nan mes por konta bo pasobra kos verídiko mi ta bisa bo. Anto mi ta, no, wara, wak, kon mi ta hasi? Ok, laga mi bai chèk, laga mi chèk ki mi por hasi. Awor nan a yega, djaluna nan a yega. E gainan aki ta den karantena awor aki. E promé kos ku e gai a hasi, mi tabata den reunion ku mi grupo di repatriering, e gai a bafa e avion, el a yama telefòn. Mi di ku nan, wak aki ken ta yama. E ato dia mi e telefòn tin pará e gainan na Sint Eustatius. Bo tende? Ma saka nan sinku. Nos a logra, no ami, mi team, nos a logra saka nan. Mesun kos, dia ku esnan di Venezuela bini, e ideanan tin e manera ei. Tin Lupe Reyes ta Venezuela. Tin mas hende konosí na Venezuela. Bo ta kere mi ke pa un hende ke na Venezuela? Nunka di bo bida. Ta mucha dje mi ta hasiendo do máksimo na tur banda pa yuda tur hende. Ami niun momento so ami no a sinti ku señor Leito tabata hasiendo nada ku tabata kontra di niun hende. Pa ami e pregunta ta keda semper, e rais dje problema ta pa ami, no pa señor Leito, mi ta komprende ku bo posishon ta diferente for di mi, ken ta bai drenta un barku, drenta un avion, bula bai Venezuela kaminda nos a wòrdu atvertí ku no tin ku bai Venezuela. Dus awor ku bo a yega, mi sa ku señor Leito ta pensa otro pasobra bo ta den otro posishon, Awor ku cosa bo tin keda wara te ora ku por drenta bo. A kaba. Punto. Sí, anto stop di Pero tira falta. Sí. Pero awor, awor, wak, ku tira falta no ta bay yuda, pero mi, mi punto ta awor aki, kiko, kiko ta e kos awor aki ku tin ku bay tuma lugá pa trese e 55 hendenan aki Kòrsou bèk. Anto mi ta mi ta gaan vanuit ku ora nan yega Kòrsou tambe Zita, nan lo tin ku bai dos siman den kuarentena? Sigur, sigur nan tin ku bai dos siman den karantena. Anto kiko nos ta hasiendo? Nos ta hasiendo tur loke ku ta posibel. Anto ki esei Entre ta? otro? Naturalmente pa bo por pa bo por regel ku nan lo por bini ku un avion. Pero e kos ei te ainda nos no ta mir'é, por ta ku onverwacht e por, antes di nos ta kla. Laga mi splika bo kiko a pasa e siman ku a pasa aki. Di un manera òf otro, Italia a manda un, Italia i Spaña segun mi a manda avion pa bin buska nan hendenan. Na kaminda, e hendenan ta na kaminda pa bai, e momento ei nan a bisa nan ku absolutamente no hende ta sali. That's it. Anto e ora ei, finalmente 30 di e hendenan, mi sa kon nan a hasi, 30 hende mester a keda bou. Keme bo no sa kiko nan ta disidí, bo no sa, bo no sa ègt no. Ken tur e kos nos a vòlg, nos ta vòlg tur e kos pasobra ta bon, nos ta di na nivel di gobièrnu, keme bo ta tende tur e diferente kosnan, tende ki tal i tal kos ta pasando, tal kos, enzovoort, enzovoort. Ok, Zita, mi ta hañando señal pa nos bai un break comercial. Anto un djis nos ta bek, anto mi kier a probecha puntra Zita prome ku nos bai e break comercial, si Zita ta haña ok e comentarionan of e preguntanan ku e hendenan tin ta skibi ku ta hopi, tin Mi ke bisa tin kritika tambe, pero mi mi kier sa ku Zita a kustumbrá ku eseinan, ke men esei no ta nada nobo pa Zita. Anto si ta oké ku Zita despues di e break komersial nos ta nos ta kue un un par, anto di moda ku Zita por kontestá riba nan. Anto asina ei, bo sa, e hendenan tambe sinti ku nan a duna ei den e programa, den e panel. Sigur, Nos ta sigur. bai un break comercial. Nos, ya, Zita ta in chance di bebe un tiki awa, mi tambe, nos tambe. Nos ta bai un break comercial, anto un djis nos ta back. Cos ta hot hot shonan, pica pica manera semper. Nos ta bi un bes back. Cansa ya. Hombu Boys, bo presentashon ta hopi bon! Sí, Maria. Ta Carib Motion a yuda mi promove mi negoshi di un forma inovativo riba retnan sosial. Den siglo bintiun e kosi ta importante, bo ta komunikando di un forma humorístiko i informativo. Asina bo ta atraé mas bishitante. Sí, yu, mi por hasi mi promoshon i duna informashon riba retnan sosial manera Facebook i YouTube i mira resultado mesora. Asina mes boys, si bo pens'é, Carib Motion por visualis'é. Mi tambe ke hasi uso di Carib Motion su servisionan. Yama Carib Motion riba 06 487 444 63 òf manda un mail riba pikapika at caribmotion.com pa un konsulta grátis. Man'é disidí. Si bo pens'é, Carib Motion ta visualis'é. Every mother wants the best for her baby, even with so many questions like Will my baby grow properly? Is he eating enough? Is he still breathing? How will he manage in school? What will he become later in life? We at B Baby believe in providing solutions and products that take away some of your worries. You love, we care. Be Baby, only the best for your baby. E kos ku mi ta pasando aden, mi no por konta ningun hende, anto ningun hende no por yuda mi. Sí, abo por kibra bo silensio. I sí, tin hende ku por yuda bo. Bo por aserká un hende di konfiansa rònt di bo. Bo por aserká organisashonnan manera Skuchami, Yudansa pa Víktima òf Slachtofferhulp òf e tim di Aliansa. Bo tabata sa ku serka B-Baby bo por haña ledikant pakèt ku nòmber di bo baby bòrdá? Bunita rekuerdo pa despues. Probecha esei, kòrda usa e koude pa bo haña bo deskuento. M'a hasi denunsia. Ta dikon ta bisa mi mi no hasi denunsia? M'a bai polis tòg? Ta kita un denunsia anto? Denunsia ta un agente polisial ta registrá bo keho. E ta pon'é riba pampel, laga bo les'é i firm'é. Na e momento ei bo denunsia ta hasi. Kòrda, bo mester di e prueba di e denunsia den bo man. Violensha doméstiko ta para ora abo papia. Stima bo mes i stima bo yunan. Botánica El Gran Poder, la solución a tus problemas espirituales, esotéricos y místicos, con productos para despojo de tu casa, baños rituales, inciensos, hierbas, santería y más. Botánica El Gran Poder. Estamos en Rotterdam Sur, Holanda. Teléfono 010-846-5937. Visita nuestra web botánicaelgranpoder.nl. Botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. Kosnan no ta kana manera bo kier? Purba ku e bañonan di Botánica El Gran Poder. Probechá di e deskuento anto kla bo ta! Shownan tur, un bia mas mi kier a pidi bosnan kòrda kuida kurpa, pasobra kuidando bo kurpa bo ta kuida bo próhimo ku e asuntu aki di coronavirus. Akinana aktualmente mi ta na Botánica El Gran Poder pa anunsiá boso ku tin kambio di orario, nan ta habrí for di un or di mèrdia te seis or di tardi, anto bo por hasi bo bestelling òf online òf telefonisch, anto lo bo hañ'ele per post. Dus. Nos ta sigui ku corona i sin corona, nos ta sigui ku e mesun servisio semper manera boso a kustumbrá di Botanica El Gran Poder. Kòrda kuida, anto nos ta spera pronto bida lo sigui manera semper nos a kustumbrá. Ey, awe nos ta den hopi kos aki, ba tende? Awe no, bise, bise no. Cansa hende. Muy menos Ki dia yu Kòrsou ta siña tuma responsabilidat pa nan problema? Ki dia? Shona, Shona, manera bo ta mira nos ta bek ku e programa ku e tema ta Ken su falta. Nos tin komo invitado Zita Jesus Leito ku ta minister di Transporte Tráfiko, Marítimo. Transporte i Planifikashon Urbano, VVRP. Sigur sigur. Nos ta bezig ku un Pika pika item ku nos nos 55 yunan di tera ku ta pegá na Venezuela ku ta un pais ku ta laga hopi di deseá, ku kondishon ta hopi fatal. Awor mi ta tin un yamada, e yamada a keda di bolbe yama bèk pasobra e kier a papia ku Zita. Akinan atrobe bo ta haña Sharlon, Rita Saka e suaf ei for di e live aki paso e ta sinti ku nos ta kans'é. Ta mihó e hala kita. Rudolf mi ta kere e ta referí na abo. Asina ta. No, mi no mi no ta mi no ta hala kita pasobra ku mi no a pidi e permit pa drenta, dus mi ta hala kita. Mi ta bon frustrá over dje situashon ku mi no ta keda ripití e mesun kos, e mesun kos, e mesun kos. Kaminda ku nos tur tuma responsabilidat pa nos aktonan. Entonces, mi sa ku señora Zita no por bisa esei pasobra e ta den su posishon, e no por bisa esei, pero si bo a sali fo'i Kòrsou bai tuma bo riesgo, anto bo tin ku sinti Un responsabel momento. pa dje kas dje mentalidat ku bo ta biba. Ok. Rudolf, bo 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 opinion ta duidelijk. Mi tin un yamada na liña. Mi tin un yamada na liña. Yamada, bonochi. Bon nochi Rita, bon nochi, bon nochi Zita, bon nochi Rudolf anto ku e otro juffrouw ei. Jennifer. Jennifer, si, mi ta bes ta volg boso programa. Si. Ya, mi mes ta biba na Hulanda tambe, mi ta bes ta volg boso programa. Si. Anto mi ta haña ta un bon programa ku bo por bo por komuniká ku hendenan ku ta den gobièrnu tambe. Anto mi tin un par di kos pa mi ku ta kansa mi pasobra mi ta mira, mi ta tende over di hendenan ku ta na Venezuela dor ku nan a faya, dor ku nan a faya pasobra nan tabata sa bijvoorbeeld ku Venezuela ta malu anto ku coronavirus bla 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 tòg nan a bai Venezuela. Ami ta bisa e hendenan a bai Venezuela promé ku coronavirus. Venezuela ta malu pero ya nan a bai Venezuela promé ku coronavirus. Awor Nan tin nan kaba, bo no por kastigá un bijvoorbeeld un mucha hende verguaña pasobra el a hasi un malu den su bida. Si nan hasi un malu mester tin tene kuenta no ku ta yu, yu di hende nan ta, nan tambe tin nan famia, nan tambe tin nan yunan, mester buska un manera mas liber posibel pa saka nan. Mi ta mi ta tende over di Zita a a manda buska sinku persona pa e Sint Eustacia. Sint Eustacia ta mas leu ku Venezuela. Awor, nan sa Zita, Zita mes ta bisando ku Venezuela ta malu. Ki mende bo ta tin ku ta tin ku buska un manera pa saka nan mas ria ku ta posibel for di dje nan. Pero awor meneer, por ta por ta Sint Eustatius na a duna luz berde pa hasi esei, anto Venezuela ainda no. Dus e ora ei Zita ta wardando riba luz berde Pero nan a haña lus berde kaba, eh, nan a haña lus berde un bia kaba, pero dor di, dor di Zita, pasobra e kai ta bisa den su propio, den su video, dor di Zita, Zita weiger e lus berde ku nan a haña. No, el a kaba splika ku ta Venezuela mes. 85 dòkter a bini for di Merka, te un a bini ku coronavirus. Te meni, si bo wak un ta hanchu pa otro, anto smal pa nos mes ku ta yu tera. Pero boso no ta skucha ku. Yonkuman. Boso no. Gobierno ku pone nan kabes riba ku sinchi drumi, mester tantu bo ta kòrda ku tin hende na otro pais, nan famia no ta yora, nan yu no ta yora, pasobra nan ta sinti falta di nan tata, falta di nan mama, falta di nan tanchi. Yonkuman, bo no a skucha awor ei loke Zita a kabe splika? Sí, m'a skucha loke Zita bisa. Zita tin, Zita, Zita ta preokupá ku nan por drenta den e pais ku enfermedat di corona lo bin bin daña e pais. Boso a laga poko hende drenta kaba ku bai dos tres hende ku a drenta di afó a drenta kuné. Awor mester mester buska un manera pa suavisá e famia ku su ku su famia ta den Venezuela ei. Nan a sèn nan a e hotel. Ata ki mi boka na nishi riba dje, Dos wowo pa mi mira, orea pa tende. Wak, ata Zita, Zita ta wardando riba luz berde pa por hasi e tramitenan ku un avion, un avion pa nan por drenta avion bai Kòrsou. Pero e mientrastanto ku esei no tuma lugá, gobièrnu ta zòrg A zorg anto pa nan por haña sèn, pa nan por survive, kome, plus un kaminda desente kaminda nan por keda wardando riba e lus bèrdè ei. Ok, nan ta nan ta wardando riba e lus bèrdè. Rita, mi ke bisa esaki no, mi ke bisa esaki. Bo sa kuantu, bo sa kuantu biaha nan a logra manda algun kos pa Zita? Ta ora ku e mucha hòmber a drenta ku e kos manda e kos viral, tur e ora tur hende ku a tene kos ta pecha ora e kore bai yuda nan. Tur bek e sèn ku Zita manda, e kaminda ku Zita manda pa nan kere, tur bek e ora ku nan no por kere nan mas ku sèn bole kaba, ku nan bole kuminsá grita ta bole ban buska un solushon pa nan atrobe. Awor ta esei ta kos no? Zita, Zita bo ta willing pa kontestá e pregunta aki? Mi ta kere ku sí, tòg? Sigur no, mi m'a kontestá tur e ora, tòg? Awel sí. E meneer, e meneer na telefòn ei, ami ta kere ku por ta ora ku e tabata Zita kontestá pasobra mi ta tende no. No, skuch'el for di, for di televishon òf Facebook, bon? Mi ta sera. Oke. Bon, bon. No, loke, loke mi ta bisa ta, no, bo ta mira einan duidelijk ku e manera ki no por ta el a skucha, pero por ta el a wòrdu afgeleid e no a skucha e, e programa tur kompleto, pasobra ke el a skucha anto el a komprondé ku n'e momentonan aki Zita por ke, no Rita, pero Zita por ke i gobièrnu tambe por ke pa saka e hendenan aki, anto imagina bo mi tin un avion pa bay buska nan, laga nos bisa, ta na merced di autoridadnan venezolano cu nan ta lag'e drenta te pa bay buska e hendenan pa sali cune. E men di e cos aki no ta den nos man. Ta esei m'a buska moda di splika henter un programa largu pa sòru pa tur hende haña un mihó komprondementu di kiko ta e situashon. Pasobra wak, ora un avion no ta bay sali fei Kòrsou, manera abo ta un pasahero di avion, dus bo ta drenta avion bo ta kai sinta. Pero pa promé ku e avion por subi mester ta tin toestemming di e pais, den kaso normal. Tur dos pais mester ta eens ku e avion ta bay subi. E avion tin ku paga prome na nos luchtverkeersleiding, pasobra e ta bay hasi uso di nos espasio aereo. Mester tin kombenio over di esey. E mester tin kombenio ku e airport pa ora ku e yega ta ken ta deskarga su avion, ken ta fuel e di nobo. Mi ke men ta hopi kos ta kome bay kijken prome ku bo subi un avion. Anto, dus, den e tempu aki ta aun mas tantu kos ta bin aserka, pasobra einan na Venezuela no, gewoon un hende ta disidí, Ai, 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 bo sa mi tin doló di kabes awor akinan, bisa e hende nan no ta bin. Maske ku bo tin bo pèrmit den bo man, no bin. E tipo di kos ei ta pasa na Venezuela. Anto ta ta esei ta e simpel kos, ta p'esei nos ta bezig ta yuda nan. Ami no ta papia ku hende ki na mishinai nan, mi ta mas splika kiko gobièrnu a bisa, awor nan tei nan kaba. Anto ta esei, nan tei nan kaba, esei ta nifiká e ta un gegeven pa mi. Anto ami awor ta buska un manera pa por sak'é fo'i djei nan, bou di e sirkunstanshanan ku nos tin. Dus Venezuela y ami mester duna, no ami, dus nos nos autoridad di aviacion cu ta cay ben mi tambe, mester duna toestemming. Nan ta duna toestemming di nos parti ora ku e ta kuadra ku e lei di krísis ku tin. Ni maske ku mi mes regla un avion pa bin, pero ku e lei ku nos tin ta bisa, ah no, niun hende di Kòrsou no por drenta, e ora ei e niun hende di Kòrsou no por drenta. Anto asina fásil e ta. Dus e kosnan ta ègt hopi pida pida kos, anto hopi hende ta kere ku e kos ta den bon man, manera mi ta mira un señora ta splika aki, pero no ta bèrdat. Pero um, Zita, Zita a papia ku um, um, Maduro en cuanto e asunto aki, pa wak kiko po um, drenta un akuerdo pa e hendenan aki, e 55 hendenan aki sali fe Venezuela, yega Kòrsou, anto nan bai keda den, den kuarentena. Tur asuntu internashonal ku tin ku wòrdu tratá asina riba e nivelnan ei ta e ambasada di Reino ta atendé. Anto nos tin Ambasada di Reino na Venezuela. Anto nan ta den kontakto estrecho ku e e outoridatnan ayanan. Anto basá riba esei nos ta drenta òf sali òf kiko ku nos ke nos ta hasi. Pero anto plus plus e INAC ku ta e outoridat di aviashon djaya i nos CCA ku ta nos outoridat di aviashon djaki tambe ta den kontakto ku otro. Pero no ta no ta den posishon a rei ora nan manda bisa. That's it. Pero awo awo dikon Dikon ta no? Ta kiko, ta kiko, kiko nan ke, kiko tin ku sosodé pa haña lus bèrdè, Zita? Wak, puntra, puntra mi dikon ta no awoki ku esnan ku ta turista, esnan ku no ta biba aki, no ta drenta. Puntra mi, puntra mi, pasobra polisera no sa komo den mami yo. Puntra mi. Puntra mi dikon. Dikon e turistanan no ta drentando? Dikon Kòrsou, ta drenta Kòrsou. Ta drentando Kòrsou awor aki. Exactamente. Pasobra ami tambe, ami tambe mi no por drenta, mi te aki na tegen mi zin na Hulanda. Toevallig mi tin un kas aki, pero mi tampoko no por drenta. Anto si mi bai mes, mi mester bai den kuarantena. Awor punta mi dikon. Punta mi dikon. Dikon mi ta e sinta akinan na Hulanda ku tur e hooikoorts ku tin, ku mi no ta na Kòrsou den mi balkon. Eksaktamente Jennifer, dikon pasobra tin un lei ku nos a pasa ku ta bisa niun hende ku no ta biba aki ku no ta di no ta biba na nos pais, ku no ta ingezetene di nos pais, no por drenta. Ta p'esei bo ta einan ainda Jennifer, bo taba manda puntra nan, manda bisa bo no. Solamente tin par di eksepshon, ku tin un eksperto ku tin ku drenta ku gobièrnu mester e por drenta, pasobra esei tambe ta pará den lei, enton ta splika presis, òf Bo tin un hende, bo tin un studiante einan ku pa un òf otro motibu ta malu òf kiko ta, ke tin ku drenta, eseinan so por drenta. Un par di kos so tin. Ta p'e motibu ei, Jennifer, bo ta no so pasobra mi ke tenta bo pa bo keda Hulanda. Esei ku mi kontestá bo asina, mi ta reportá otronan ta komprondé tambe. Pasobra wak, ora ku nos bisa no, no, ku hende a karta ku ta bis'é no ta drenta, Pasobra kiko ta pasa ku hende ei? Nan ta rabia mes mes, manda karta i lo insolente, manda video ku òf òf voice insolente na adres e minister i ken ku nan haña. Bo ta komprondé, pasobra bo ta sinti bo gewoon gefrustreerd. Pero e motibu pa kua nos ta hasi esei atrobe ta pa nos a tene nos lugá safe. Anto Poko poko nos a nos a suavisá bèk pa loke ta esun di esnan ku ta biba aki ku nan sí por bai kuminsá drenta. Anto hopi a pasa, ora ku nan drenta, nan tin ku bai den karantèna. Kiko men karantèna? Nan keda dieskuater dia Bou di vigilansia den un hotel ku tur kos eromheen pa sòru pa e hende aki nos vigil'é bon, pasobra nos no ke ni sikiera lag'é sali baf e avion sali anto ke tin e virus, pasobra e kos aki ta masha kontagioso. Anto e ta nifiká yo ke ta kuminsá plama den bo bevolking. Nos a bisa no, nos no por hasié. Anto ta bin e otro pregunta e ora ei Rita, mi ta kana dilanti riba dje, hopi hende. ku si por bini pa ekis motibu, ku nos bisa bo tin ku paga pa e karantena, tambe nan ta bisa mi no ke paga. Pero komo gobièrnu nos mester kobra algu pa e servisio aki. Esnan ku ta pegá ku nos a bisa e nan ta pegá entre di promé ku diesseis di mart, anto ku nan tin nan retour ticket, esei nan no ta paga. Manera por ehèmpel e grupo ku tin ku bin di Venezuela, ora nan yega aki nan no tin ku paga pa karantena. Pero Jennifer Ku aki ratu mi bisa wel oke Jennifer awo si hendenan ku no ta biba aki pero ku pa ex e motibu ta bini por bini pero mi ta bisa bo oke Jennifer bo ta bini pero bo ta keda dieskuater dia den karantena anto bo tin ku paga un montante asina ta. T'asina e regla ta. Exactamente, ta asina ley ta awor aki. Asina ley ta, asina ley ta, un taha mi e ley. Ok, aki na na manera Theo ta skibi Rita, ora e luz bira berde ta mira ku e luz a bira berde of pasa den luz kòrá anto. No, nos ku Maduro ami ta durf di pasa den luz kòrá. Maduro no tin net net nada di pèrdè. Pero mi pregunta na Zita ta esaki, no? E preokupashon di nos yuiteranan na Venezuela ku nan tin miedu ku nunka mas nan no lo no por sali for Venezuela. Bo ta Zita ta kere ku esei ta posibel? Ami ta kere ku ta bin un momento ku nan por sali. Esei mi ta kere sigur. Ta solamente e momento nos no sa, pero mi ta kere ku ta yega un momento ku nan por sali. Anto ta riba e momento ei nos ta warda, meskos ku mi a bisa bo di e mucha hòmbernan na Sint Eustatius, e momento ku e ta posibel, por ta ku por ta ku mañan nan ta sali bisa, tende aki nos a habri espasio atrobe, pero pa pa ku Kòrsou, Venezuela tin es espasio será for di aña pasá febrüari. Anto wak nos ta buska manera di tòg, apesar di esei, nos ta buska modo di saka nan tòg dor di e relashonnan internashonal, mira kon nos por hasi. Awor Venezuela no, ta dikon nan no ke awor aki pa e estranheronan ku ta stranded na Venezuela, dikon nan no ke pa nan sali? Dikon Esei nan ta ta un bon hasi pregunta, moeilijk? Jennifer. Jennifer, bo sa, mi tin hopi kontesta, pero e kontesta esei mi no tene. Mi no sa dikon. Ja, aki nana, mi a drenta poko laat, kiko tabata e geval ku e boto of e private jet ku a keda reservá? Ki a keda di e jet ku a keda reservá? Bo sa, e parti di charter ku a keda buská pa bai kuné, esei no tabata posibel. Na e momento ku e ta tin ku bai, e no tabata posibel. Anto asina simpel e ta. Ok. Anto e asuntu a splika awor ei kaba tokante di e boto ei. Awor, Zita, e e suma ku nan kada un a haña di 750 florin ta pa un término di kuantu tempu? Pasobra m'a komprendé un salario mínimo na Venezuela ta 18 florin, pero nan a haña 750 florin nan kada un, ta pa kuantu tempu? Wak, normal, bo ta pensa ku bo a manda 750 florin, lo ta korto tempu, anto tur kos a okey. Pero, den e kaso di Venezuela, por ta nos un yega un momento ku bo tin ku bolbe manda mas sèn, nos no sa. Pasobra ta úniko kaminda ku ku ègt ta den e situashon aki di kasi manera un diktadura. Dus, dus ya, nos no E sa. ta un diktadura, e ta un diktadura. E ta un diktadura, pasobra e pueblo no tin magi magi ekspresá nada. Ta take it or leave it. Ta esei. Anto, i mi ta kere ta esei tambe ta pone ku nos hendenan ku ta einan, nan ta teme pa nan bida ku a lo largo nan nan no tin e speransa mas ku riba un dia nan nan lo mira Kòrsou atrobe. Pasobra nan ta wardando riba e lus berde. Òf nan tin ku hui manera e hendenan ku a sali fo'i Alcatraz, wak ku nan ta subi laman yega Kòrsou. Paso si si nan ta kere ku nan ta keda einan pa semper, e ora nan nan ya gobièrnu por buska un sistema, pero si di Òf no ta via di e medionan normal ku gobièrnu Mane Zita a splika a wòrdu hasí kaba. Si eseinan tampoko no ta luk, mi no ta kere ku mane den e pelikulanan ku nan ta manda militèr boso kon heimelijk kana den mondi ke kone saka hendenan di parti laman ku un boto bai. Mi ta kere nan ta bai saka boso sinkuenta hende. Nan no por hasi e kos ei. No, i, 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 um, Zita, no ta un, posi un posibilidad, ah, mi ta purba, mi ta purba pensa, un posibilidad ku e hendenan aki por yega frontera di Colombia, anto asina drenta Colombia, anto di moda ku nan por sali fe Colombia bini Kòrsou? E, Sí, e, e, manera e, e otro avion? venezolanonan ta hasi, nan ta kana bai Colombia. E frontera entre di Venezuela ku Colombia manera nos a komprondé tambe ta será. Bo a komprondé? Pasobra na un sierto momento ta tin un momento ku nos tabata pensa ku por ta bo por saki hendenan via Colombia. Pero Colombia tambe no ta ta siman pasá djaluna Djabièrnè nos a, no, no ta djabièrnè, djaweps, nos a, nos a, nos a hiba e hendenan, nos a trese e shen diesocho hende ta tin na Colombia pegá mesun sistema, ku tambe nan a bisa nan no ta laga nan sali. Bo komprendé? Wak, ami ta kere e ta, e ta ègt un, un situashon di, esun in Venezuela aki ta ègt un situashon ku mi ta kere ku nos komo Kòrsou mester realisá ku nos tin un bisiña ku tabata un bon bisiña, ku e bisiña ei a drenta den problema masha ten, nos no ta ègt konsiente di dje, pero e ta afektá nos di tur manera. Anto, den e kaso aki bo ta mira un dje maneranan, un dje kosnan ku ta pasando. E otro ta e barku di frutanan, e otro ta tur sobrá kosnan ku ta sosodiendo di parti di Venezuela. Awor e e mane e maatregelnan no ku a wòrdu tumá pa motibu di e covid diesnuebe, ami ta ga dervan uit ku e kos ei no tin ku bai dura largu mas paso mirando ku tur hende tin ku mantené distansia den kasi tur kaminda di mundu, no ta tur kaminda, kasi tur kaminda, anto esei ta buta ku e ora ei si mi ta kere kos ta bai dura mas largu paso hende no ta bai krea imunidat kontra di un virus, paso tin mas virus i coronavirus a eksistí for diesnuebe sesenta i ocho, e ta keda muteer, muteer, muteer i e ta bai keda muteer. Anto ora mi ta bisa ta kon largu mas e kos aki ta bai dura ku hendenan no por bini, no por drenta, no por pasa den un pais, paso si si ta asina ei ku E nieuwe normal ku rònt mundu ta papia di dje, e nieuwe normal bai bira e normal, e ora mi ta kere ku poblashon mundu ta kaba, hende ta kaba. Maske fo'i tempu di Plato ya tin papia ku ta bin depopulatie, pasobra tin muchu hende riba mundu, I esaki por ta un di e e aanleidingnan ku ta bai bin tiki hende riba mundu pasobra nos niun no ta bai krea imunidat mas si nos no ta yega seka di otro. Ya, ya, e ta, e ta, wak, nos no sa i rònt mundu no sa tampoko kiko ta bai para awor aki. En todo kaso, nos ta buska un manera di hasi e parti di di sòru pa nos kuida i keda safe, tene distansha enzovoorts. Paden awor aki na Kòrsou nos a kuminsá ta habri poko poko, pero bo ta mira tambe ku e chèns pa e coronavirus sprei ta hopi grandi si bo no tin un manera pa ègt bo sòru pa tene e distansha ku tur e kosnan ei. Ya, ami n'e momentunan aki mi ta kere mundu henter ta bezig ta wak ta kon ta e mihó manera pa bai sigui handle kuné voorlopig. So awor aki ègt nos no sa. Nos ta bezig ta wak kon ta hasi pa e parti ei. Venezuela, mi ta kere tin hende na Kòrsou ku tin nan pensamentunan riba dje, nos a mira diferente kinan ta pasando den e e screen aki. E comentarionan, si. Nos a bira lomba pa Venezuela, etcetera. Venezuela. Nos por diskutí hopi kos, pero mi ta kere ku bo sera nos frontera, bo bo manda tur manda buska tur bo bati frutanan, tot keer toe ku tur e kosnan ei. Alo? Sí. Sí, papia bo Zita. Ei ta hopi kos a sosodé den e último añanan pa loke ta trata Venezuela. Kende mi ta ripará ku nos hendenan tin manera un un tin hende anto ku tin manera ku un brel di palu nan no ke mira e kos manera e ta, Nan ke mir'é manera nan ta kere, anto ya, bo por hasi nada, e hende ta kere e kos ke ke. Bo ta mira hopi di e e opservashonnan ku ta wòrdu hasi ta den e direkshon di ku ta Venezuela ta nos ta fout, anto Venezuela ta oke. Bo ya, di manera di hasi, ya. Ami ta kere ku tin makamba pegá na Venezuela. Ami mi no ta kere ku ta yu Kòrsou so, ta makamba merikano, kolombiano, tur ta ei pegá i Mi ta puntra mi mes si ta makamba, ta kon nan a hasi anto pa nan si por sali. Esei Sí, mi ta wak. sa. Ami, ami no ta bai den e diskushon di rasa ku. No, esei tambe mi ta haña Bo ta fout. pèrdè, bo ta pèrdè e diskushon i p'e p'e promé Yes, ku bo kuminsá. sí. Mi ta bai Precies. kada hende ta Zita, papia. Aha. Zita, mi tin, mi tin un, un yamada. Yamada, bonochi. Bon nochi Zita, mi kier a puntra, mi kier a bisa, Rita, mi kier a bisa Zita no, ku e video ta bisando e guy a bisa ku internet ta bai kai afó, ta kon ta posibel si e internet kai afó, kon nan ta sa unda nan tin ku bai pa yega Caracas pa komunika ku Zita nan? Shon Dushi, prome ku Zita kontestá mi mes por bisa bo, nan nan a bai un hotel. Yamada bo nochi. Yadira, Yadira, bo tin ku baha bo volumen di computer. Tende, m'a anuncia fe den su principio cu e hendenan aki, gobierno a regel un hotel pa nan na Coro. Dus n'e hotel nan tin internet. Ok. Awor otro, awor ami ke bai un tiki mas, mas leu ku Zita. Ami konosé Zita di basta aña pasá ku Zita bin Hulanda e ku Davelaar Ku un otro ministernan i ku e minister soberano, si ta ta kòrda ki si ta laga mi sa, mi tin ku kambia mi karakter pa mi por bin biba Kòrsou. Ey, e tema, e tema no ta di e afspraak di Yadira ku Zita. E tema ta ken su falta ta over di nos hendenan na Venezuela. Wak kon kos ta bayendo. Ta kuantu kos ta bisa ku tur kos e ta bisa e ta hasi e ta yuda. Wak ki ta pasa hendenan ku hamber na Kòrsou. Tin hendenan hamber na Kòrsou Rita. Ta ki ta bisa kuné. Mi mes a sali dje sinku ai pasa. Kòrsou no Kòrsou ta mas mihó ku awoki. Ok, nos ta papiando di hendenan ku ta sufriendo di hamber, Yadira. Mi no ke wijk af for di e tema aki. Bon? Otro un bia nos por hasi e tema ei, e hendenan ku ta Sí. muriendo di hamber. Paso Sí, esei, sigur, esei ta un sigur. helemaal un otro un tema ku nos por keda henter anochi atrobe riba dje. Awor aki nos ta Korekto. papiando di saka hende unda ku nan ta pa bai bek Kòrsou. Maske ta makamba òf ta kolombiano, peruano, ekuadorense, nan ta einan, nan ke bai nan pais bek. I, i mi Korekto, no por korekto. Ke men tabi kere ku gobièrnu di Kòrsou pa malu te bisa hende nan na Venezuela, eseinan sí no por bin pasobra nan tur ta yu Kòrsou. Ta, ta, e kos ei no ta logis, e no ta lógiko pensa. Sí. Aki nana Hendrik, Hen, Hendrik Schotte ta bisa, mi ta haña straño ku tin hende ta ta tin hende ta weta e mal maneho di regimen di Rhuggenaath, pero e mal maneho di e monster Maduro. Sí, esei Ja. si nan no ta wak ke men, ku Maduro ta un monster, un dictator. Esei ta e kos. Ja. Sí. Okay. E pasobra wak, kon ku kon ku bai bini, ma Venezuela ta un pais riku, masha riku mes. Venezuela tin tin hopi kos, anto pa bo mira ku kon e hendenan ta biba miserabel, pa bisa kortom. Bo kon manera nan no tin nan no tin nada, nan no tin nada. Anto mi ta bisa pasikiko? Pero ya, esei ta un diktadura. Ami ami no ta wak, mi sa ku dor di e e e covid diesnuebe aki hopi hopi di nos hendenan na Kòrsou a pèrdè trabou. Mama ku yunan ka pèrdè trabou, anto nan ta ku man na kabes pasobra nan tin ku kome, nan tin ku paga hür, nan tambe tin ku kome. E situashon E situashon ei ta eksistí, mi sa. Esei ta un tema ku nos lo bini kunele despues. Pero e tema djawe, ken ta ken su falta, i Zita a splika mi ta kere shownan duidelijk kon e situashon ta entre Kòrsou i Venezuela i kiko nan ta hasiendo ke men ya Bo ta mira atrobe ku komo gobierno nan no a bisa van ey ta bosnan kuenta, bosnan wak kon bosnan ta hasi yega Kòrsou pasobra kon ku bay bini a zòrg pa bosnan a haña sèn pa bosnan por lora kuné, yo sa pa kuantu dia, Zita no ta duidelijk pa ku ta pa kuantu siman òf ta un bia pa luna òf si tin mas ta dependé, pero ku tambe un parti di nan ta kedando na un hotel di un moda Ser humano ku nan por survive, wanta, te ora ku haña lus berde. Mi ta kere Zita, m'a bis'é bon tòg? Sí, masha masha bon mes. Ami ta kere bo sa na ya, wak, e programa aki ami a gust'é hopi. Rita, lo mi tin ku sali pasobra nos ta den reunion eigenlijk, pero mi a disidí mi no tabata konosé e programa, Pero bo a yama mi ku asina tantu antusiasmo ku mi a bisa fe siman pasá ku mi ta dun mei, pero sin sa ku awe mi ta den parlamento, plus nos tin un otro reunion tambe akinan na WDC ku mi ta bay drenta ku a kuminsá fe dos or. Pero mi a gusta e programa hopi, mi a gusta pa por papia riba e kosnan aki i tende e diferente opinionnan. Anto manera mi a bisa fe na kuminsamentu dje programa, ami no tin ningun problema ku e parti kaminda ku un hende tin su opinion, ami ta apresiá ku bo tin bo krítika, pasobra di mes ku krítika òf bo punto bo ta un hende por bira mas mihó òf bo por splika mas mihó, anto mi ta haña ku tòg nos por a hiba un kòmbersashon hopi bon, kaminda ku mi ta haña tambe ke ta ta balansá, pa tende tur e diferente aspektonan. M'a gusta Rudolf mashá den e programa aki i Jennifer tambe pasobra nan tabata krítiko konstruktivo i tambe aportá pa put e kosnan den balansa i Rita tambe. Dus masha masha danki pa e chèns ku mi a haña pa por a splika e kos aki pasobra bo ta mira atrobe un bia mas ku Hopi bia bo ta skucha loke ku bo ke tende. Anto e ora ei bo no ta skucha ègt ku ku un mente abrí, un kurason abrí. Pasobra ami ta para habrí ku kurason abrí tambe pa skucha tur banda pa asina mi por yuda e pa e komprendementu i yuda splika mas tantu posibel tambe. Anto. Promé ku Zita Zita bai mi kier a referí na un komentario di Jesus Carbay, Nos yunan di Kòrsou mester stòp di aktua iresponsabel. Nos ta gusta di duna otro hende falta i nos ta lubidá nos responsabilidat. Kiko nan a bai hasi Venezuela tegen beter weten? Dus, wak, en bèrdat asina, pero Bo no por cambi'é mas. E ta eenmaal asina, awor nos tin cu bay wak awor kico nos por haci pa trece e yunan di tera aki bek Corsou. Y mi ta kere, mi ta kere cu sigur sigur tur hende ta trahando duro pa esey logra. Pero nos ta wardando riba un luz berde. Sí. Zita, mi no kere kita luz berde. Ah, pero un, un, un punt ah, pa na mini luz berde. Mi, o sea, sí. toch, tin un cosa que nan sí ku mi ta mira, ku mi ta eta inaceptabel, ku toch mi kera um, reaccionar riba dje. E señora Amorica Lin ku ta bisa, Kòrsou tambe tin genoeg plaka, pero hendenan manera Zita nan, aki ta kue tur plaka fo'i dje yu di tera. Ami ta um, Ta ta um, kon bo bisa? Un un kos asina aki, un tópiko asina aki, um, i un un akusashon asina aki, eigenlijk mi ta haña ta hopi serio um, i no na su lugá tampoko di Amorica Lin, mi no sa ta ken e ta, pasobra e úniko plaka ku mi ta kue ta e plaka di nos pueblo, no? Pa yuda e pueblo bai dilanti. Ke men di kue plaka ku drenta di belasting pa asfaltá kaminda, hasi e konan ku tin ku hasi pa e pueblo aki. Mi no mester di niun plaka di bai kue niun plaka di di Kòrsou pa bai niun kaminda kuné. M'a splika na kuminsamentu di e kòmbersashon aki di unda mi ta bin, kuantu m'a traha i unda mi ta para. Mi no mester di ningun depchi di pueblo di Kòrsou, mi mester bai den gobièrnu pa mi bay ku e plaka di niun hende. Anto esei si mi no ta di akuerdo kuné. Anto ora ku Amorica Lin ta papia, e tin ku wak kiko e ta papia, anto e tin ku supstansiá e kosnan. Asina nos ta siña otro komo yu di Kòrsou pa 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 sòru pa nos pueblo bai dilanti. Mi no tin mond voltando tampoko, mi no sa ken bo ta, pero ami no ta aseptá esei si. Rita, tabata un plaser di ta akinan i ku mi a partisipá den bo programa. Pa mi ta un honor, Zita, Zita Leito, sigur sigur. Anto, ja, graag lo nos lo keda den kontakto kon ta kon ta sigui ku e problema di Venezuela. Mi ta masha masha benieuwd, mi ta spera ku Cosmico lo duna bosan sufisiente sabiduria pa e ku e problema aki pa yega na e mihó solushon pa nos yunan di tera. Sigur sigur. Danki un bia mas Zita. Anto nan ta puntra si ta kore bo kere kore bai pasobra e programa ta pika pika. Anto bo ta bini ku e smucha ku ta un reunion. Shonnan, Zita a bisa mi ku fe ayera e tin un reunion. El a traha kasi kasi un dubbele afspraak. E tin ku bai, un ta kore kore e ta kore bai pa pika pika. Absolutamente. Zita, Sí. Mi ta spera ku otro un bia, otro un bia, Zita trobe por t'ei den Pika Pika ku Rita. Sigur, sigur. Anto mi ta hopi, mi ta hopi kontentu pa e programa aki di bèrdat. Oh, danki, danki, ku amor, ku amor. Sí, ok, bon. Bon, danki Zita. Te despues. Tur kos bon ku reunion. Danki. Bon bon. Doei doei. Jennifer, Rudolf mester a hañ'el e ta bai pasobra Rudolf tambe ta tin un otro reunion, el a anuncia afe trempan ke tin ku bai prepara pa reunion di trabou pasobra reunion Rudolf semper ta den programa Tijdens su su trabou dor ku tin Covid diesnuebe na Merka uiteraard ku e por hasi uso di su ofisina pero ta tin un reunion ku e mes mester a bai asistí. Jennifer, ta mi ku bo so keda. Sí, asina ta na e final aki. Sí, ke men mi kier a duna bo chèns pa bo despedí di tur nos hendenan. Anto, sí, anto promé ku nos sera, kon bo haña e programa a bai? Amaña, amaña a bai hopi bon, hopi great. Mi ame weta ku hopi hende tin opinion, nan tin nan mesun opinion, sea malu of sea bon, i mayoria di nan no ta geschaafd ku evidensia. Manera hopi hende ta puntra mi ora mi bin ku mi complot teorianan, ku nos ta weta wen tempu ku no ta complot teoria mas, unda bo prueba ta? Unda tur eseinan ta? Tur tei, tur tei riba internet, tur hende por buska nan. I esaki mi ta haña ku si laga bisa e e journalistnan ku no ta kana tras di kon nos ta bisa kontlikken keseinan, e ora mi ta bisa laga nan tambe sali bai buska e bèrdat anto splika e pueblo e bèrdat. Ke men wak e kosnan bon bin ku ku gegronde bewijs ku politikonan ta hasi loke nan ta hasi ku ta bon òf no ta bon òf nan ta kohe plaka òf debidamente òf nan den nan kabes nan tin bo sa mi ta e pèst un par di hende na Venezuela laga nan kede nan pasó nan ta yu Kòrsou. Anto sí, mi ta haña ku nos mester bini ku mas openheid, zowel di pueblo ku di gobièrnu. Anto tambe mi ke bisa no kana tras di gobièrnu manera kachó chikí, manera un schaap. Buska pa bo tambe sa e bèrdat. Anto proba e bèrdat, no kere lokual hende ta bisa bo. Pasobra bo ta haña e yori ku bo ta bai keda den bo kas pa resto di bo bida, paso gobièrnu ke, paso un par di eksperto ke, paso tin hopi otro eksperto ku tin hopi otro opinion, pero niun di nan no ta wòrdu tendé. Anto ta esei mi ker a bisa bosnan, wak bon ken bo ta vòlg, anto no no vòlg tur hende manera kabes bashí. Keda Skucha. riba, keda riba bo mes, anto no wòrdu geleid dor di miedu. Ok. Esei tabata mi Jennifer, dicho pa awenochi. Jennifer, un bia mas, masha masha danki mes ku bo ta tei den programa pa bo sosten. Ah, ami tambe a gusta e programa awe inmensamente hopi. Eh, pa mi bisa frankamente ta promé bia ku Pika Pika ku Rita tin un minister den programa i ya pa mi tabata un inmenso plaser. Mi ta kere i mi ta karga fe ku lo yega i ban spera ku ta pronto, pronto, jammer genoeg mi no tin un bola di kristal ku mi por mira ki dia tur e 55 yunan di tera por yega Kòrsou, mare Mare e kos ei por ta mañan of otro mañan, ban spera. Esei ta mi deseo pa tur esnan ku ta pegá na Venezuela ei, ku mi ta bisa di a ti tur kaminda manera Zita bisa rònt mundu tin yen yu i tera pegá, pero nos sa e situashon di Venezuela kon deplorabel esei ta, ke men mi ta komprondé ku tin un urgensia enorme pa trese e hendenan aki Kòrsou bèk. Pero laga nos keda positivo i ban spera ku pronto pronto nos yuiteranan lo ta bek den kuarentena pa despues nan ta seka nan hendenan, seka nan mama, nan kasá, nan yunan. Shonnan, pa mi ta un plaser un bia mas. Mi kier a bo yama bosnan masha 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 danki mes pa tur esnan ku a kompañá nos tijdens e programa aki, tur esnan ku a duna nan komentarionan, negativo, positivo, pero ta nan moda di pensa, nos ta respetá nan tur, ta p'esei e ta pika pika, bon gust'é, esei ta keda na bo, pero Nos tin ku siña respetá otro su opinion i ta p'esei mi ta gusta e parti di ku tur hende por pone nan komentario sea negativo o positivo. Shonnan, nos ta keda ku te djaweps ku Dios su poder, anto e tema ta bai ta Ken tin ku eduká? Ta mama ku tata, mayornan tin ku eduká òf ta skol òf ta e dosente na skol tin ku eduká? Kon nos ta haña nos edukashon di e generashon aki? Djaweps awor, no te pa bo no pèrdè. Ami t'ei, bo t'ei, te djaweps ku Dios su poder. Aki nos ta bai duna un demostrashon kon bo por wak Pika Pika Talk Show riba YouTube. Nos ta kuminsá si bo tin un box di KPN, bo ta primi 201 anto bo ta haña YouTube kanal. Bo ta primi riba e konopi Kòrá ku bo pèltjesnan di links ku rèks riba bo remote control, bo ta bai links i bai ariba riba e tèrm zoeken. Do bo ta primi ok. Despues bo ta bai rèks na e toetsenbord. Awor bo ta bai riba e lèter P. Primi OK. Despues bo ta bai riba lèter I, primi OK i asina bo ta hasi ku bo pèltjesnan links, rèks, ariba òf abou di bo remote control. Kada lèter ku bo tuts, bo tin ku primi OK. Asina bo ta tek pika spasi, pika spasi, kaba bo ta tek talkshow. Kaba te abou n'e toetsenbord bo ta tek ariba zoeken. Bo ta klik riba OK ku bo remote control. Despues bo por log in i subscribe. Ku esaki ora bo log in i subscribe, kada bia ku Pika Pika ku Rita bai live, bo ta haña un melding, un bèl, ku ta anunsiá bo ku Pika Pika a kuminsá. Anto asina ki bo por disfruta di un tremendo programa manera semper Pika Pika ku Rita. Pika pika, pika pika. Pika pika. Pika pika ku Rita, aki no tin protokòl. Sinta.